Tupulunga ua afuai le saʻolotoga po fea o i ai me olaga saʻumusu ai ua oo mai. Ae po o le a ea le mafuaaga ua taugata le soifuaga le atunuu o loa tagi mai ala. Taʻitaʻi usi o tamalo taliga e fia faalogo so siʻu fofoga seʻi mapu ai lou vaivai. Ae aua e te faatemeteme vaai mamao le lautele o loo tau faatoalota laueleele. Si o tauaga fiafia Samoa a o taumafa nei soloa o ola e ua lauiloa. Ia, ua tatou tini toai mai i le itula foi ma le taimi e amata ai lo tatou faamoemoe feiloai i le atunuu pele, ia e ala i le tatou polokalama, ia aemaise foi o le faaauauina pea o le tautua a lau leitio faasalalau siufofoga o le taeao fou, ia i le aso lulu lenei, aso 13 o le masina o Iulai, lea ua 30 minute tea i le itula e 2 i nei i Amerika, ia i le nofoaga autu o lo o auina sao atu ai a tatou faasalalauga. Manatu sau ia se taimi ona taumafai atu foi lea o se upu ma se tala ae a lo tatou va nonofo ai ma le tatou fesaga'iga manuia i lenei foi taeao fou ma le agalelei o lo tatou Matai. A ua manatu, ia o le a tatou mua'i faafoi ia le faafetai ma le viiga i lo tatou Tapaau Sili, ia i lona alofa ma lona agalelei i lo tatou atunuu e afua ai lo tatou mafutaga i lenei ituaso. Mea lea, ia o le a tatou vivii ma faamanu atu i le alofa o le Atua, ia i lenei foi aso. Si o tauaga fiafia Samoa a o taumafa nei soloa o ola e ua lauiloa ua soa i le lalolagi atoa. E tatou vivii ma faamanu atu i le alofa o le Atua i lenei ituaso, ia i le viiga o le Atua ua saunia. Ia le feau filifilia mo tatou i lenei aso mai le tusi faitau aso o le Ekalesia EFKS, limataitaiina ai tapuaiga ma sauniga a ona tagata faatuatua, totonu o aiga, ia o faalapotopotoga a le Ekalesia i so o se tafa lava o le lalolagi. Ua faaautuina lenei aso i le mafaufauga e faapea: faamagalo tuaoi. Faamagalo tuaoi. Maua le tusi e saili ai le mafaufauga o le manatu autu i lenei aso. Tusi e Faataoto i lona 24, fuaiupu e 27 e faagata mai i le faaiuga o le mataupu lea e 24, 27 faagata mai i le fuaiupu e 34, ma e o le a ou faitauina nai vaega itiiti o le tusi faitau o lenei aso. Faafofoga mai o nisi nei o Afioga Paia a le Atua. Ia sauniuni i fafo lau galuega ma e teuteu ai i le vao. Mulimuli ane, ona e faia lea o lou fale. Aua ne i faifua oe ma molimau i le lua tuaoi. E te pepelo ea i ou laugutu? Aua ne i e faapea ane, e pei ona faia e le tagata ia te au, e faapea lava ona ou faia ia te ia. Ou te taui atu ia te ia e tusa ma lana mea ua fai. Na ou alu ane i le fanua o le tagata paie ma le tovine o le tagata ua leai se mafaufau. Faauta foi, ua tutupu ane ua soo lava i laau tuitui, ua ufitia uma lava i le vao ogoogo, ma lana pa ua solo. Ona ou vaai lava lea, ma ou matuā manatunatu, ua ou iloa, ma ua aoaoina ai au. Se i toe itiiti sina moe, toe itiiti sina matamoe, toe itiiti se matamoe, toe itiiti se piilima e taoto ai. Ae oo mai lou mativa e pei o le malaga ma lou le tagolima e pei o le tagata ua sauni lana auupega. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia. O le manatu autu o lenei aso ma le matua o le tusi faitau aso i le aso lenei, faapea mai: faamagalo tuaoi. E malosi lava le tautala a le upu o le poto i lenei aso i le faamanatu ia te i tatou, o le isi lea natura o le Atua, o le isi lea soifuaga Atua o le Atua, o lo o tatalogoina ai pea i tatou uma lava taitoatasi i le ao ma le po i so o se tafa o mea o lo o tatou fetafa'i ai. O le isi lava lea faamanatu aupito sili ona faamanatu mai e le Atua ia te i tatou. O le moni o le loto faamagalo i o tatou uso a tuaoi i totonu ia te i tatou lava. O le feau o lenei aso o se feau ua taua ma ua talafeuga i vaitau o lo o faapea lava ona fesilia'i solo o tatou manatunatuga ma o tatou mafaufau. Ua oo lava ina o tatou saili o ai ea le tonu ma le sao a o ai ua sese, a o le a le mea ua afua ai le mea lea o pai, o tui ma seve, ma ua oo lava i le mea lea e fai mai ai le Tusi Paia, ua o tatou manatu, sili lava ona ou faia o le mea ua fai e le tasi ia te au, toe totogi i ai lana mea ua fai mai ia te oe po o au. A o le faamanatu la lea a le Faataoto ma le upu a le poto i le aso mo i tatou uma. Ia moni ia te i tatou le loto faamagalo i o tatou tuaoi. Upu lea tuaoi ou te manatua ai se tasi fuaitau lea e uiga i le tagata foi lea na alu, le faipule foi lea na alu o le Tulafono na alu ia Iesu e fesili, ae fai mai le tusi o le fesili tofotofo. Pe faapei ona ia maua le Malo o le Atua, ona fai lea i ai o upu a Iesu e aafia ai la ma le upu lea. Ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei lava o oe ia te oe. Ona fesili lea o le faipule, Iesu, o ai la lou tuaoi? Faamatala loa lea e Iesu i le faataoto matagofie lava lena i le tagata na satia i le ala, ma malaga a i latou uma e aofia ai ma i latou o taua o le aufailotu. Na maua le iuga o le tala, a na seanoa le Samaria agalelei na ui ane ma faalogo ma vaai i le tagata puapuagatia, e le i suia se ala e alu ese mamao mai ai, ae na faalatalata i ai. Ae manatua foi, fai mai le molimau o i le Tusi Paia o na ona aso, sili i ai vaega e lua e le feaveai mea a Iutaia ma Samaria. Peitai ane le loto faamagalo o le Salevi lea, na ia afe ai ma fai le galuega laveai. E afua mai e le o ia te ia le tauimasui i lona tuaoi, a ua ia te ia le agaga o le Atua e na te alofaina ai le puapuagatia o lona tuaoi, ma alu i ai e avea o ia o se tagata aupito sili ona lalata i ai e ave le faamafanafanaga ma fai le galuega laveai. Le atunuu e, le au faafofoga e, ua manino lava tala a le taitai polokalame e le o se faifeau. A o le aoga lea o le susue ma saili le tapasa o lo tatou ola ua aumai e teu i totonu o tatou loto i fale. O afioga a le Atua e tatou te mulimulitai ai i lana faasinoga, ae le o o tatou lava loto ma o tatou manatu. Fai mai le manatu autu o le aso, faamagalo tuaoi. Faamagalo au, ou te faamagalo foi ia te oe, ae sili ona faamagaloina faatasi i tatou e lo tatou Matai. Manuia lau faafofogaaga Samoa, se i o tatou tatalo. A e fetalai i le loto lotoi ai o tauiviga e tele ma lo matou ola agagofie i faiga malolosi o le alii o le lalolagi, ona matou lagona lava lea ua pumoomoo lava o matou tagata lilo. Auā fā i matou e i ai se mea e tasi e auaoa ai lau silafaga paia. Peitai ane, e le faatusalia foi le ipuvai manino i le silafaga ati a lau afio i o matou tagata. Faafetai. Manuia le alafai o lou atunuu. E ui lava ina vao eseese lo matou nonofo ai o le tagata ma lana ua valaauina ma filifili i atunuu eseese e saili malo ai ma finau ai aua manuia, a o le tasi o le matou mafutaga i lenei aso, faailoga o lou alofa faasafua mo i matou uma. Faafetai tele lava Tama, talitonu ua manuia lou atunuu, manuia lo matou faasinomaga i Samoa ma o matou aiga o e o totoe ai ma faamuli mai, a o i matou o vao eseese ma matou aumau i so o se tafa o le lalolagi, e viia lava oe o le ou le malosi uma lava. Tama, faafetai mo lenei aso, faaopoopo i le faitauga o aso o lo matou ola. Matou faafetai ona o le galue mai o lou agaga. Matou faafetai ona o le sasaa mai ma saati mai o le sosia o au faamanuiaga i so o se ala i le tino, o le mafaufau ma le agaga. Faafetai ona o au afioga ua folafola ma e fetalaiina, ia moni lo matou loto faamagalo i o matou uso a tuaoi. O le faafetai sili ona o le faamagaloga na saunia lava e lau afio e ala ia Keriso le Alii ma lo matou laveai, ina ia ui magalo ai i matou o le fanau a le agasala. Tatou ma lau afio i le amataga ma le iuga o le matou polokalama i lenei aso. O a mea o le a matou soalaupule, o faasoaga o au meaalofa ma taleni foai, ia pule pea lau afio i mafaufauga o matou loto ma upu o matou gutu. A o le viiga o mea uma, ia pale ai pea oe o le ou le viiga. O la matou tatalo lea faalautele i lou agaga fetalai upu o au afioga, lauga aogaina pea mo i matou uma taitoatasi. O la matou tatalo lea i lou suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai. Amene. O ai ea le tagata ua e amanai ai, ua e faauluulu taumasua lau ipu. Faafetai Iesu, faafetai. Faafetai, faafetai, le filemu ua e aumai. Ua e sui lau amo mamafa sa ou pologa ai lou faaola e se mea manu oe. Faafetai Iesu, faafetai, lou faaola e se mea manu oe. Faafetai Iesu, faafetai. Ua i luma o le Atua le tatou faafetai. Pei ona faaauauina pea e le pese o loo lagiina pea. Faafetai, faafetai Iesu i lou alofa ma lou agalelei. Ua faapena foi le agaga maualalo e avea ai au ma sui o lo ma seelua o lea e alalatai atu le tama matua sau foi se taimi faatalofa atu. E tuu atu le lima faatalofa i lo tatou atunuu. Ia lasilasi o le tatou atunuu i ona punaoo seia oo lava i fanau iti. Malo le soifua, malo le tauatai. Faafetai i lenei aso fou, aemaise foi o le maleifua mai i fanuga manuia o le aso fou, lena itulagi ma lea itulagi, ma lo matou foi nei pitonuu. E talitonu o le tatou fesagai fiafia i luga o upega tafailagi ma le felafoaiga o tatou mafaufauga fealolofa, o le faailoga lea o lo o tatou i le filiga o le maea e tasi i le alofa ma le agalelei faasafua o lo tatou Atua soifua. O le mea lea, faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei aso manuia, malo lava le soifua manuia. Tamalii ma failauga o tupu ma ee, tama ma tina matutua, o e ua faataotolia i maota gasegase o totonu o aiga o tafa o taua, o le vao o le ea ma le sami, so o se mea o ponatia ai le soifua ma le ola i mafatiaga o le tino, faatalofa atu. E le faagaloina foi le matou upu faafeiloai i le aufaigaluega totofi, sui filifilia aua le Atua ma lana feau folafola. Faafeagaiga taulagi i so o se tafa ma so o se tovine o outou faafalelemalu ai, tunapaulia ai ona o le finagalo faaola o lo tatou Atua. Malo le soifua. Ao, Ia se i fai ifo se upu i le atunuu. Se i i le. Ia, ma maia i whanengei. I tātou soala puleina lenei aso i le alofa ma le agalelei o le tatou tapaau pei ona taitaia ai lenei afiafi ma lenei itula o le aso e susuga ia Sagala. Tatalo ma le faitauina o Afioga Paia a le Atua ina ia tatou nofo malamalama i le Atua ma Lona finagalo. Aua e leai se aoga tatou te fai mai ai i le Atua e, le Atua e, ae leai ni au galuega, e le aoga le faatuatua. O le mea lea, talofa Samoa, i lau faafofogaaga ma sau silasila mai foi ia Sagala ma lou tagata, ia faapea foi le Afioga i le Faatonu ia Tuilaepa ma lenei aufaigaluega. Ia aoga foi se tala po o se upu o le a matou tuutuualalo atu ai aua lau faafofoga Samoa i le aufaigaluega, ia aemaise foi le mamalu i tupu ma tamalii, amata mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ae mapu maia, mapu maia i fale nei se i tatou soalaupuleina lenei aso po o a ni mea na tutupu ai i lena vaiaso seia oo mai i lenei itula. Ia o le faatalofa atu lea ma le agaga maualalo i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Malo, faafetai Pila. Talitonu foi o lea e maimoa mai lo tatou atunuu, faatalofa atu ia te outou uma lava o mafuta mai Niu Sila, Ausetalia, ia ma isi tafa o le lalolagi ua le masino outou uma lava, ia o lo o tusitusi mamao mai ma au alofa mai i le tatou polokalama i le aso. Ia e faapena foi matou matou te faatalofa atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Talosia o manuia mea uma i na tafa o lo o outou aumau ai, e le gata o le tau, ia o tala o le soifuaga, ia ma mea e tutupu ma mai i aso faisoo. O le feau ma le o lenei aso ma pei ona tomua ai le tatou viiga ma le faafetai i le Atua. Tasi lenei feau e aupito sili ona taua tele i le Ofisa Faasalalau lenei. O le agaga foi lea o lo o i ai le faamoemoe o lenei aso. Tatou tepa pea ma taulai i le feau taua ua aumai mo tatou i lenei aso. Ia e faamanatu ia te i tatou e leai lava se mea e tasi e fofoina ai faafitauli i le va o le tasi i le isi. O le fofo lea faa-Iesu. O le fofo lea faale-Atua o le foafoa na faia oe, na faia au, na faia tatou uma. Ua uma a tatou fofo. Tatou te le o muliauina foi a tatou fofo. A o si fofo lea a Iesu, na muai faatino ai Iesu ia te oe ma au. E le i toe tau tuaoiina ai e Iesu oe ma au. Na tatala ai i ina e Iesu le pamailoto sa kolosi i lo tatou va, ae aapa mai lona aao loto faamagalo, avatu taua, talia i taua, e fai ma ona itutino. Silasila tatou i le matagofie o le feau o lenei aso. Aemaise foi la nisi ua atoa ia nisi o latou tausaga soifua i lenei aso, ia pei foi o le afioga i le Faatonu o le Leitio nei, ia o le susuga i le Aloalii foi ia Tuilaepa, atoa ai le 61 tausaga. Happy birthday, brother, lau afioga i le Faatonu, manuia lou aso fanau. Faafetai i le Atua i nei tausaga e 61, ia o lo o tuialaina ai pea oe, ia i feau faale-Atua ma mea e finagalo ai le Atua i lou ola e faaaoga ai aiga, fanau, o uo, o le lalolagi, ma so o se tasi lava. Faamanuia atu le Atua, faaopoopo e le Atua nisi aso, aemaise foi o le meaalofa o taleni ma agavaa, ia, o le Atua lava e ona mea na. Ia viia le Atua, ia ona o lou ola ma le faaaogaina e fai ma auupega o le finagalo o le Atua i so o se tafa ma so o se mea o valaauina ai le soifua ma le ola. Malo. Ua fia nei ou tausaga, Peter? O lea ua toe tasi le masina ia atoa ai loa lou 78 ae laalaa atu i luga i le 79. Ioe. Faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua. Viia le Alii. Viia le Alii. I le aso soifua o le tatou. Tele nei tausaga o lou lua soifua, alii. Oi, E le o au e ona le aso o le Atua na foaia mai a mea lelei mo au ma Ia, foi lele o le uiga aemaise le afioga i le Faatonu. Ia faapea foi lau fetalaiga alii Sagala. Ioe, aua o le Atua e ona le aso ma le tausaga, masina ma itula, minute, sekone o lo o tatou ola ai ma soifua ai. Ioe. Pei foi lele e le uma lou fia talanoa i le manatu autu lea i taavao sa faitau nei i le tatou faigalotu amata. Ei, ei. I le mafaufau mamao o toeaiina foi lele e le i moe lelei o latou loto i le sailiga o feau e tatau ma lea aso ma lea aso. Mo. Faitau foi la i le feau o lenei aso, ia, fua i le vaitau lenei le le faigofie o taamilosaga o le soifuaga faatagata, e se le leotele ai o le feau o le aso. Mo. Leotele mai tele le feau o le aso. A lea fai mai le tusi lea na faitau ai nei. Ina ne i e manatu ane a i se mea na tupu ia te oe. E taua ia leaga o lea foi sa ou faaleoina le mea lea alii Pita o le suamalie ia te oe ona e inu i le ipu o le loto faamagalo. Mo. O i ina lava e te lagona ai o a luitau eseese, o a foi mea e te faalogo atu ua matua fesiliai i totonu o lou mafaufau le tulaga foi lele e taulagaina ai oe, fai se mea. Mo. Fai se mea. Tau tau atu i ai e le gā o ia foi e, e faapena le finauga. Ae e i ai si tamai mea laitiiti lava lena e te nofonofo lava na o oe e te faalogoina la le mea lea. Ioe. Ia e faamagalo atu. Faitau i lou faamagaloina e oe, o oe pe fia ou faamagaloina o oe. Mo. Ia faapena. Lea la e tautala lelei i ai le feau folafola o le aso. Suamalie tele le mole leitioa a Iesu. Ia vai alu atu a nofo loa i le itu taumatau. Ioe. A o tatou, ia ua mautinoa e leai se isi o tatou e nofo i le itu taumatau pe itu tauagavale. Manatua foi ia le matua foi lele na manao ia Iesu, ia o lana fanau, ia o si ata fanau. Manaia pe a nofo le isi tama i le isi utu, nofo le isi tama. Ioe. Ae mai Iesu o le mea lena, leai la e le faia e au le mea lena. E leaga o le soifuaga lenei tatou te i ai e taumate i le ete. Ia le finagalo o le Atua po o afea, a o le a le aso, a o le a le taimi, e valaau mai ai le tatou Tapaau i le lagi. Ia. E taua le tapenaga. Ia taua la lau tapenapenaga o lau toe foi atu, aua leaga o le Atua na aumai, o le Atua foi na te toe avatu. Ia avatu la tatou, a ua lava ma totoe lau tapenapenaga. Ae leaga le alu atu e aka atu i le Atua ae fai mai le Atua, aua te aka. O le tele lau mea lea lea e te sau ma oe. Ioe. Ia ona e nofonofo lea ua e le pisa. Ioe. Ae tilotilo atu o la e talotalo mai le isi auvaega foi lea e i ai Neemia, o Sumeo, o Siaki ma le isi auvaega lea, nai tama ia ua o atu, le matou vaega lea. O ai nisi pepese ua e iloa ua malaga i... Ua pei lava o ou te le iloa pe nisi na pepese, vagana ai si tama lea o Elevisi ma Ia, tama taatia ia Elevisi ia o le au Ia, ia. Ae o tatou, ua toatele tagata tatou, tagata iloga o le musika ma tagata foi iloga i le taleni o O mea tau mea viiga, tau pese. faafiafia ma mea ua toatele. Ioe. Ia, o tatou ia i nei, ia vai le alu atu lea na alu atu ai. O E le kua misi. Uma alu atu si tama o Faiga, ia alu atu le isi, alu atu Ia, le si isi. tama o Peni, oi o Fereti. Loli, Alu atu Fereti, ia Ia, uma alu ia atu Feleti. Ia alu atu ia si atalii foi sia mai Nuuli o Nuko, Ioe, ia. solo atu ai ia. Ia ma nisi foi o i Niu Sila latou, pe o si faifeau foi sia o Peter Brighton, O nisi ioe. foi tagata ua tele o le meaalofa ma le taleni. E ta te faafetai taua alii Peter. Ae, o au ia e le misi le aso sole i le taeao ma le afiafi ma le valuapo, e momoli lau I lau faafetai. makamakaga TV. Leai, e te makamaka, tatalo lava le lua, ua ou tatalo ma valaau i le Alii faafetai i le ata lea na ou matamata ai. Ioe. I mea o kau o fofoga le atunuu foi o tatou. Aua ou te le magamaga i nisi ata foi na o le ata e maua ai le faanoanoa ma le fiafia i si o tatou atunuu. E ta te fiafia i isi mea, o la e ua tau mai e atinae, ae ta te faanoanoa foi i nisi mea ta te faalogo atu o la ua. E le isi tagata fou lele na ou faalogo nei o lea ua talanoa mai isi tama lea o Faipopo. O ai foi lava le igoa o le tagata. Ua fai ana tala i le Malo e a ma a, aemaise la le O Tiumalu. O Tiumalu, a. O le tagata e lapoa sole a o upu sole e lapopoa foi upu a le tagata lea na fai. A. E lapopoa? E lapopoa upu aua o so o se tagata e faia ni upu lapopoa e lapoa foi ma lona tino. Ioe. Ia aua e moni lava foi e tele upu a si tama o King Faipopo. Ei. Ae lapopoa atu la upu a Tiumalu a. E lapopoa atu la Tiumalu i lo o le liga lea o King Faipopo. Malo Peter. Ia, o le taua lena, mapu mai ai fale nei. Ioe. Toeitiiti foi ona mafuta mai lea o le uso i Niu Sila, ia i le tatou palango, a le tatou polokalama tuufaatasia, o le mapu mai i fale nei e maua ai le fiafia o lenei foi aso Lulu, tulai mai le tatou taimi 3, ta le itula e 3. A Iulai 13 nei ia matou i Amerika, ia, masalo o outou i inā i Niu Sila po o le aso 14 lenei aua e muamua outou aso. Ia ma Samoa foi. Faapena foi ia tatou i Samoa. E tatau lava ona toe tuu mai i tua aso o tatou a. O le a sou finagalo i Tuu mai i tua i fea? Tuu mai pei o le mea lea e i ai tatou i nei. Oh, toe tuu mai e taimi faatasi mai nei. Ioe mai nei. I lo le mea nei o la ta te alu atu i le Aso Sa, toe tau atu foi i le isi Aso Sa i o i le Aso Sa i Tusa, nei. a faapea e te Aso Sa i nei, a faapea e te Aso Sa i Samoa, e te sau i nei, toe maua mai le Aso Sa i Le Aso Sa i nei. Tusa o lea ua e, ua, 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 ua faalua na e Aso Sa. E. O lou finagalo la e tatau ona a uma le Aso Sa i Samoa e sau i nei, ua Aso Gafua i nei. Ia na toe amata lelei atu le. Okay. Ua uma la tapuaiga i Samoa ke sau loa i nei o lea ua Aso Gafua, ia amata la ma lata galuega. I le o le Aso Sa i nei a tala atu i o la ua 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 foi ua Aso Gafua o a lea na le tasi la ta Aso Sa lea na fai. Ei. O le o le ala sau le isi mea sa ou fia talanoa alii Peter foi i le vaiaso lea na tea nei leaga na uma le ta taimi. Ia, e le masino foi le tele o mea sa ta talanoa i le taua. Ioe. O le mea foi lea o le o le ala e toe foi ai le tagata. A, ala e toe foi ai le tagata i se mea. A, pe po o se mea leaga na fai e le tagata alu ese mai ai i se mea, ae po o le a lona ala foi lea e mafai ona toe foi i ai e, e toe faalelei se mea. Faalelei se mea. A, o mafaufau ala i le tala foi lea Pila, i le uii faamaumauoa. A, ina ua alu le tama ma lana vaega na tagi sa i tagi saa ai i lona tama, aumai lau, aumai lau vaega. E se mea o le a taofiofia ai, aumai lau vaega ua ou fia alu au se i fai le mea ou te manao ai. Tuu loa lea alu le tama, ia lea tatou te iloa le tala umi i se faapuupuuga. Ioe. Na iu lava ina ai faatasi le tama ma loiloi. Ae pei e ese le taua o le mea na maua e le taulealea i le i le saipuaa, tulou ia, a. Taua tele le mea lena e molimau i ai le tusi i le lagona o le tama lea na faapea ai ona ona mafaufauga. E. Toe foi. Pe le o toatele ea auauna a lou tama i lona fale, o lo o totoe foi tufaaga o lana talisuaga. A. Pei o le, o le aoaoga taua, o le iloa e le taulealea, po o le a lava le loloto ma le matautia o lana mea na fai, aafia ai si ona uso, aafia ai si ona tama ma lona aiga atoa. Ae pei o le mea lea sa faatumutumu e le tama i le mea lea na tupu ia te ia i totonu o le, o le pa puaa. E lava ma totoe le alofa faamagalo o lona tama e toe taliaina ai ia. A, pei ese le, o, le, o, le, o lena le vaega taua o le tala lea ia te au ia. Ia, e taua tele le tala pe a tatou tuutuu loloto i ai i le alofa o le Atua. Ei. Aua e le teitei foi le tama i o ona ua afio i ai le agaga o le Atua i le tama lea. Toe foi i lou aiga. Ua i ai le agaga Salamo. Ua toe foi ae le alofa i lona mafaufau. Tatou vaai la ia i le taua o le toe feiloai o le toeaina ma le ma le atalii sa le iloa. Aua a tau sao lava le upu o le tama ua le iloa. Po o fea ua oo i ai le tama. Ae ina ua toe foai e le Atua le manatu ma mafaufauga le taulelea, toe foi loa i o ma lona agaga ua Salamo. E tailo i ai pe sao lau tala ae aua e tele lava finagalo e maua mai ai i le tala lea i le taulealea lea ma si ona aiga. Aua sa faamaualuga le tama faapea o le a alu e tele ni ana mea o le a toe faaopoopo i le mea lea. E tai tutusa ma le tala foi le taleni a. E tai tutusa ma le tala lena. O le alu e O le mea lea e i totonu o le feau lena ma le tala lena. Pei o lena sa ou faamatala atu nei. O le o te faafetai ona sa faamalamalamaina lelei le loto o le taulealea i lona ala e toe foi ai. Aua o le a tuu mai na i le taimi nei ia tatou, e i ai le isi tagata e faifai lava le finauga, o le a le tulaga e oo i ai le finauga, alu loa. Alu alu loa lava ma fulitua i le mea ua finau ai, ma alu alu lava ua fai atu lava ua leai lava se faamoemoe. Oso loa le manatu foi lea, e se aga kailoa ta te nofo. Kailoa e, ia. E ese le finauaiga o le mafaufau taimi lena. E ua i le lagona foi le, ia, toe foi atu nei. Kilokilo mai uma tagata ia te au, o ka se makanga o lenei mea ua ka alu alu e fai loka loko, o lea ua ka toe foi. Ioe. Ua o luitau na e aumai totonu o le tala. Ae le pei ona ou fai atu. Sa tatau ona faapea le taulealea, ia, o lou loto lava lea ua faapea ai. Ia, o le a le mea lea ua i ai, ma lava ia lea. Ioe. O lea ou te alu atu nei foi o mamisa ai ma lou uso matua lea. Ia pe sasa ai au e lou tama. Sasa au e lou tama, pe ou te alu atu foi tuli. A o le, pei o le mea lena lea ou te fai atu ai, o le oo i lona loto, e lava ma totoe le alofa faamagalo o lona tama, e toe fofola mai ai ona lima ma fai mai, e lou atalii e. Welcome home. Ioe. Pei foi la le tala a le tama na fai i le taulealea matua, i lona atalii matua, ua sau le tama faalogo mai o lea e tatā laau pese ma. Ioe. Sau loa le tama taamilo i tua, ma fesili i tagata, o le a le mea lena e tupu i ina? Faamatala i tagata ae fai mai le taulealea, oi sole. Fefe sole le toeaina sole. Ka nonofo nei i le fia o tausaga a o alu le tagata lena e fai le mea loto i ai. Ave ma mea o le tatou aiga. Sole ae se vaai ai i le mea lea ua tupu mai. Ave i ai lenei ofu kalaloa Ave i i le ila. ofu aupito sili ona Na le taua mama i le aulu. tama. Oko. Ia, e itu lua le aoaoga o le tala. E Ioe. fai o le taulealea na foi mai, a o le taulealea sa nofo i tafatafa o lona tama. Lea na fai mai ai le upu o le toeaina, son, e le mea e te popole ai. Fiafia. Lou uso lea sa finau vale, lea ua salamo, lea ua foi mai. A o oe, ta te nonofo faatasi pea ma oe. O au mea, mea na oe. Vaai le matagofie o le aoaoga na maua mai le tala. Ioe. Tatou vaai loa la i le feau lea na aumai nei ia tatou fai mai faamagalo tuaoi. O i e fanau mai ai. Fanau mai i le mo le iloa o le ala toe foi. Aua ne i olegia tatou e le vao mea tele e finaua o tatou loto lelei i le mea toe foi ai. Say, brother, ia, faaletonu le mea lea, pea le mea lea. Ioe. Lagona foi e le ese le matagofie. Leitioa la le upu fai mai, e olioli le manomano a agelu o le lagi i le tagata Salamo e toatasi. Mo Sorry. Aua o le mea e tai tutusa ma le tagata tautua foi lele a. Pei o le mea lea na ta talanoa i le vaiaso lea. Ei, o le ala i le pule o le Le ala i le pule o le tautua. O lea la e manatu le ulumatua, e leai se manuia na te mauaina, a lea na talanoa i ai le toeaina. A, o a au, o a oe lea. Ia lena. A, Ei. aua te popole i lou uso galue faamaimau mea ia, alofa pea i ai i si ou uso, talatalanoa i ai ma, a, e le pei o le tala foi lea ia Kaino ma Apelu e fesili atu le Atua po o fea ae fai mai e le o au o se leoleo, a. Aua o le tele lena o tala lelei o lo o aumai i totonu e fai ma aoaoga o le soifuaga o le tagata. A, aua e leai se aoga e aumai ai upu ia i totonu o le Tusi Paia ae tatou te le o savavali ai. Ei. A, Ei. aua o aoaoga ia e aumai e le o ni aoaoga na aumai i se faleaoga na aumai, o mea na aumai i totonu o le Tusi Paia. Tatou te faalogo la i ai ma tausi ana poloaiga, ma tatou mulimulitai i ai. Ae aua tatou te talanoa i le Tusi Paia ae ese le mea la e alu i ai le mafaufau a. Pei la o le mea lea e pei e tiga ai lou mafaufau, lou lava loto toatasi i le mea lea tatou te vaavaai nei i ai i le soifuaga o le tagata. A, la e tatou te manatu e tasi tatou, ae ese le mea la e o foi i ai isi tagata, aemaise la ia, ou te le faaleagaina le aufaigaluega, ae na ona ou apoapoai atu foi lele i ai i mea o tagata ua latou umia le Tusi Paia ma faitau, ae ese le mea la e o i ai. A, ia tailo i ai i sou finagalo ma ni manatu aua e toatele lava le aufai manatu lale e faalogologo mai ma tilotilo mai pe Tavau. Po o le a se tatala lea la te fai. Ona o lea ua pai lau tala i le vaega lea, a, e i ai le taimi o le polokalama lenei ou te manao ai e fai ai ia le tala. E uiga i le mea lea ua pai foi i ai lau saunoaga i le taimi lenei e uiga i le aufaigaluega. A, ona e leaga o lea sa e malaga. Ia, ae pei la sa na to'a ia ia te au le lagona foi lea pei e foliga la i le aufaigaluega. Ia, sa ou manatu foi lea, e pei lava o le feau o le aso. A, o le feau o le aso na i ai le upu lele i totonu i fai mai. Aua ne i maumauina lou taimi e te taumomoli ai se molimau mo le lua tuaoi. Faamagalo lava. Aua ne i maumauina lou taimi e te momoli ai se molimau ona o le lo, o le lua te tuaoi. E i ai le mea lena e faamatala mai ai i ina. O le a? Ia faapea e auaoa le lagi i le silafaga a le Atua. E le pogisa se tulimanu e tasi e oo lava, lea e fai mai e oo lava i o tatou lauulu ma outou lauao. Oi, Ua oi. uma ona faitau faataitasi e le Atua. O lona uiga la, e leai se mea o le a tatou saga vevesi ai fua ma o tatou fetuunai ma o tatou tau faapea o le a ma le a. O le mea moni, la i le Atua. Silafia e le Atua mea moni. A o le faamasinoga lea a le Atua lea ua fai mai nei ia tatou i le aso. Ia faamagalo ou tuaoi. O ai lou tuaoi? Lena, lea na fai ai Iesu i le aoao tulafono lea. Alu e tausi mea na pe afai ua e malamalama e te ola i mea na. Ia faapena ona e fai. Alu e fai le mea lena ma ia faapena ona e ola ai ma tumau ai. Ah. Feau foi lena na ou faalogologo foi au ia i ai i le folafolaina i le Aso Sa. Ah. I le fesili lea ae fai ai Iesu i le tamaloa tausi tulafono lea. Alu ia faapena ona e fai. O le a? Aua e te faamasino i lou tuaoi. La e silasila le Atua i lou tuaoi. O ai lou tuaoi? O oe, o au. Ta te fetuaoiai. Tala lea na talanoa ai i le Sa Levi, ia, ma le tala e uiga i le Samaria agalelei. Ah, lena e aumai ai le aoaoga lea, o i ina lea e aumai ai le tala lea. Pei foi la o le feau o nei lea e fai mai le fautuaga a le Alii mo tatou. Tuu le mea a le Atua e fai e le Atua. Aua le faia e tatou le mea a le Atua. Aua le faia e tatou mea le aoa. Leaga o le mea e maua i le tatou fai o mea le aoa, o le tatou pogisa faasoloatoa uma ai lava i mea le aoa. A o le tuu o le mea i le mea e sagatonu ai mea ma mea e tofiga i ai mea, matagofie loa lea. Uiga la lena o le manatu taavao, a o le itu lea e te tau saunoa i ai, e le toe i ai se tatou tala e toe aloa i ai, leaga ua tele tuuaiga. Ua tele le tala o lea pei ona ou fai atu, ua tele le tala ua oo mai ia te au, ia ma tau agai loa i le mea foi lele, lea o le a afaina le maaveave le fua. A o le tala sao lava lea ou te fai atu ai, leai ou te le tigaina e tau fai atu se tala. Na e silafia e le Atua. O le a le mea o le a maumau ai lou taimi ma tiga ai lou loto e sili ai ona teu lelei ua i ai se mea e sa'u fuafuaga lelei mo taeao ma le lumanai i totonu o lou loto nai lo o le faa nai lo le faaputuputu ai o nei mau lapisi e tatou te lea ua fai mai Iesu nei. Faamasino le Atua, a o le tatou nofo tuaoi. E manatua foi Sagala e alu aso sau aso. Pei o le mea lena lea e talatalanoa ai, aua e toe tupu foi. E toe tomanatunatu ae ua le aoga. Pei la o le mea lea e tupu mai i si o tatou atunuu i Samoa. A, e toe tomanatu ae ua leai se aoga ua masaa le ipuvai. Ae o le mea moni lava ia lea pei ona ou faamanatuina pea i lea aso ma lea aso pei ona talanoa. Leai o le mea e tatau ona fanufanu, logologo, tau atu, ioe. Ae o le mea moni lava, aua tatou te amanaiaina, aua tatou te toe talanoa i ai, ae pau lena o le mea o le tatou faamanatu. Peter. Ioe. Peter. Oi. Faafeiloai le Peresetene lena i ou tala atu. Tuu atu i ai lou aao ma tuu i totonu o lau taavale, leaga o lena e sautia si alii i fafo. Faafetai, faafetai lava le faaaloalo, ae O le, o le, o le taua, Peter, e pei ona ou fai atu, o le, ta, o le ta polokalama, o le polokalama o le fesufiai o le agaga tausua, ia, ma le agaga foi lele e faamalie ai i vaega eseese o le aso. O e o mafatia, ataata i i, toeitiiti sau le isi tama fai pale, sole fai aku a o le pale sole o le tama lea na fai le vaiaso lea na tea nei. Ea, ea. A lea na e silasila, po o le mea na na faale manino lau vaai atu i le pale i le vaiaso. Leai, o le mea lea na ou vaai ai. Pei ua toe vaai i le faiga o mea o fatu laugasese foi ia tiga foi ia salo tamaiti ia keu ai totonu o falesa. A! O le matua laitiiti o le keu na e fai le falesa i le keu lea na ou vaai ai ia foi Tiatia i lona ao sole. Ei. Faapea ua i ai se faaipoipoga le mea Ae lea. ono mea ia le alii. Ae ono mea Ono mea ia le alii. O le tagata ua masani i le mea lea o le pale, fai pale. Ioe. E saogi ai foi e le iloa po o le a se isi mea la e la sau mai. Ioe. Ou te fai atu foi o le fua o le paauke o lea e tau mai ai sei o le tagata. A o Niu Sila e seasea foi o tau E tau le ola le mea ia leaga o le taimi lenei o lea ua malulu o. O uiga la ua aumai faaola i totonu o latou fale aua e seasea nonofo nisi i mea o ni apartment i Niu Sila. Tele lava i fale faatau ma mea o mea na ou te leleina ai tele Niu Sila. Ona o le mafaufau foi lea mo le alualu i luma o aiga ma nuu ma itumalo ma ekalesia. Ioe. Vagana ai lava nisi o a foi le le o mafaufau tele i ai, ae o le tele lava na o nai uso la i Niu Sila ma nai tina ma le aufaigaluega. E tele ai ina maua latou fale nonofo ai lava e o ese lava ma o la e i ai. Ua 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 pei ua toe fai mai le pale a le tama. Vai, ele. Pei ua toe faaopoopo mai isi fugalaau o le pale a le tama. E pei lava ni mea o ni pua ma ni ni fua o se lakaga isi mea la. Ma le ula, ma le ula lauki o le tama. Oi, oi, molemole pei se mea o se se lau. Ona o lea ua ai seei mai le fetalaiga ma ia Tiatia. Ia, o manatu loa o le a tuu loa sao i ai a tatou faasalalauga. Tiatia, malo le soifua manuia. Ia, e fiafia foi e faatalofa atu ma faafeiloai atu lenei taeao fou ma lenei aso matagofie i le alofa o le Alii. le lua sa seelua i lena foi itu o le lalolagi o lo o lua alaala ma papaaao ai, i le Malo tele o Amerika o lo o tafe ai le suasusu ma le meli, ia, faapea foi o le tele o vaegaau ma mea tau faaniukilia o lo o tele ona lua fausiaina i Amerika, lea ua mafai ona tatou toe feiloai i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia, soifua laulelei. Ia, o le talitonuga foi lenei taeao, maua lenei laolao ma lenei foi aso matagofie o faia e le Atua, tatou te toe fesootai ai, tatou toe mafuta ai i luga o peau galugalu le ea, i tautua foi ma auaunaga a tatou alaleo pei ona i ai. Mapu mai ai fale nei, e maua ai le fiafia ma le ata i le tautua a le afioga ia Taavaomalii, faapea foi lau tofa Sagala, ia, ma lou nei foi tagata faatauvaa i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia. Ia, tatou tau fai faamalo Tiatia, ae mapu maia i fale nei se i tatou soalaupule po o a ni mafaufauga foi na aumai e le tatou tama tatou te fetufaai ai a o faafofoga le mamalu o le atunuu. Faatalofa atu i le mamalu o le aufaigaluega, ia aemaise foi ia tafa e fia o le lalolagi o lo o alaala ai ma papaaao ai si o tatou atunuu i tupu ma ee, aemaise le aufaigaluega. Ia, faapea foi e o lo o soifua mai i lenei vaitaimi e amata mai lava i mauga tetele se i paia mauga iti i le alofa ma le agalelei o le Atua. Malo galue, malo faatalofa atu foi i le tou aufaigaluega ma le mamalu o fua e fa na e faasiosiomia ai lou soifua i gā. Manaia lou pale ma lou laei ma lau ula teuila na ou te vaavaai atu i ai. Malo le soifua Tiatia. Ioe, o le agaga lava lena o lenei taeao, o le faatalofa ma le faafeiloai, faatulima atu foi ia te oulua, ia aemaise foi le susuga i le faatonu o le tatou auaunaga ma le tautua o le siufofoga o le taeao fou, ia ma le tatou aufaigaluega i lena foi itu. Ia, viia le Alii, faamalo foi le soifua tautua ma le soifua galulue, ese le lua aulelei i lenei taeao. Ai o le vaiga o le asea, ai o le vaiga o le asea lea ou te vaai atu ia o le toeaina ua amata ona toe momosi mai ai foliga o Sagala. O le mea lea ua asiasia le toeaina nei ma. Ioe. Fiafia ua tou vaai atu ia Sagala ua molemole mai lona ao ma ona alafau seia oo lava i lona fofoga i le manaia o le vai lea, le vai lea o le asia. Ioe. Ia, manatu tia leaga o lea lava e tomua pea tatou mafutaga fesootai ma feiloai, ia, ia, ia i tulaga o tala foi faaitulagi. Ia, ua manatu ai e amata mai ai i ina i lau fetalaiga. Ia, o le a foi se tala o matou i inei, se ese le alofaina o makou e le Atua. Moi. E moi lava e tele ia makou faga ma tele o mea, ia ua seasea tapa ni mea i inei. Ai ona o le malosi o le fealuai o le toeaina nei ma Koke, ia ae foe tautaia maia ia lau fetalaiga i ina i se tala mai ia tatou. E oi. Malo faafetai. Ia, la tomua atu nisi o matou tala i mea o lo o tutupu foi i laufanua o Aotearoa nei, faapea ai foi ia ma nisi o tatou tala i nisi o vaega o le tatou atunuu pei ona i ai. Tomua atu tatou tala o lenei vaiaso o lo o faagasolo ai le fonotaga a Taitai o le Pasefika i Fiti, e pei ona auai atu ai le afioga i le Tamaitai Palemia o le tatou Malo i Samoa ma nisi foi o Minisita o le Kapeneta. E i ai le faamoemoe pe a maea lena fonotaga, o le a mafai ona afea e le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Aukilani mo ni nai aso ae le i toe taliu atu i Samoa i le vaiaso fou. Tele tala lelei e uiga i le fonotaga a Taitai o le Pasefika, e ui lava na i ai nisi o motu sa toe faamamulu ese mai lenei fonotaga ona o nisi lava o mafuaaga, o nisi ua le fetaui ma nisi o aso faapitoa o lo o faailogaina e o latou atunuu, o isi atunuu o le auai ona o le malosi pea o le pipisi o le Koviti i a latou atunuu, ae o nisi foi, e pei o le atunuu o Kiripati, e i ai nisi o mataupu e le o nofo lelei ai lagona o le taitai o lea foi atunuu mai le fonotaga laitiiti sa faia muamua le amataga o le tausaga nei. Lea la ua filifili ai e le auai le fonotaga tele lenei pei ona faatinoina. O le fonotaga foi lenei, ua faalauiloa mai ai le faamanuiaga tele tau tupe ua ofoina e le Sui Peresetene o Amerika, o le a foai atu mo atunuu o le Pasefika mo a latou atinae, aemaise lava i le itu tau faigafaiva. O lea fesoasoani a Amerika sa masani ona ofoina mai le 20 miliona tala i le tausaga, ae o lea ua folafola e le Sui Peresetene o le a siitia atu lea i le 60 miliona i le tausaga. O se faamanuiaga tele lea mo le Pasefika, pei ona siitia maualuga ai le tulaga o le seleni o lea ua mafai ona ofoina mai e le Malo o Amerika, aua le faaleleia lava o atunuu o le Pasefika pei ona i ai, ia aemaise lava le tulaga tau faigafaiva. O le po anapo lea sa faataunuuina ai le taaloga po o le taamilosaga o le State of Origin i Ausetalia, e pei ona taalo ai ia sitete nei e lua Queensland ma le sitete o New South Wales, ia po o New South Wales. O le faaiuga o lenei taaloga ua toe nofo ai le pea le ipu po o le talitali siamupini i le sitete o Queensland. O le mataina o nei taaloga ona o nei au uma e lua e toatele alo ma tama fanau o Samoa o lo o taaalo ai, ma ua vaeluaina ai foi le tapuaiga a Samoa i le tele o tagata i Ausetalia ma Niu Sila nei. O lea la ua i ai foi isi ua ala fiafia mai lenei taeao, ia o isi foi ua ala mai le faanoanoa. Ioe, o le taamilosaga nei pei ona faatinoina le po anapo, e tasi a le tausaga i totonu lava o Amerika, Ausetalia. Ae o le taamilosaga lea, ua toatele ai alo ma tama fanau o le atunuu pei ona i ai, a ua lilifa i ai, ua mafuli foi i ai le tapuaiga a le toatele o tagata, le gata i Niu Sila, Ausetalia, o Samoa, ma isi atunuu o le lalolagi. O lea ua latou taputapuai i le taamilosaga nei pei ona faagasoloina i tausaga taitasi i totonu o Ausetalia. Anapo la lea sa faataunuuina ai, taaloga muamua, Manumalo Queensland, taaloga lona lua, Manumalo New South Wales, ma le taaloga lona tolu, lea loa na, na fai ai loa le suega faino, ia, ma manumalo ai loa ia Queensland i le 22 ai i le 12 New South Wales. Pei ona e faafofoga mai i ai lenei foi taeao, ua toe nofo nei le talitā i le au a Queensland. O lo o faatupulaia pea ia nisi o faalavelave i Niu Sila nei, o lo o faapogaia mai ai ia le faaaogaina o laau malosi po o le fana. Nei lava vaiaso ua toetoe o aso uma lava e tatau ai ona i ai se lipoti mai o se tasi ua maliu pe faamanualiaina. O lo o taumafai nei la leoleo ma taitai o le atunuu e saili se vaifofo o lenei faafitauli ua amata ona tetele mai i totonu o Niu Sila nei. O isi ia vaega o mea o lo o tutupu i totonu ia matou nei ona o faalavelave pe tutupu, ia le faaaogaina foi o tulaga o fana, ia lea ua matauina ai ua saili pea le Matagaluega o Leoleo aemaise ia taitai o lenei foi atunuu, po o le a se vaifofo ina ia foaia ai lea faafitauli. O le tulaga pei ona i ai taaloga a le Manusina o lo o faagasolo le Oceania Women's Championship pei ona i ai i totonu o Niu Sila nei. Taaloga a le po a le Manusina sa taaalo i Papua New Guinea i le round 2, 91 le au a le Manusina i le leai a Papua New Guinea. O le taamilosaga muamua sa taaalo ai le Manusina ma le au a Toga, o le iuga o lea taaloga 25 ia le Manusina i le 17 a Toga. O le taamilosaga lona tolu, lea ua tapena atu ai le Aso Sa, o le a taaalo ai ia le Manusina faafetoaia le au malosi mai Fiti. O le taaloga a le tatou Pacific Nation Cup o lo o faagasolo o lo o i ai le tatou Manu Samoa, Ausetalia A, Fiti ma Toga. Lea ua tapena atu le au a le tatou Manu Samoa, e faafetoai foi le au malosi mai Fiti, ia a o Toga ma Ausetalia. O se taaloga faigata lea mo le Manu Samoa ua tapena atu i ai, ona o lea o lo o vaavaai atu o Fiti o le isi au malosi lea pei ona i totonu o lenei taamilosaga. Ae a faapea e i ai ia le faamoemoe ae manumalo le tatou Manu Samoa ia Fiti, o lona uiga o le a tulai mai loa le tatou Manu Samoa o le a siamupini le taamilosaga a le Pacific Nation Cup i lenei tausaga. Ae a faapea e manumalo le au a Fiti, o lona uiga o le a fai se faafaigata i le taamilosaga lenei, aua o le a saili loa i point po o ai le au o le a manumalo. Ia, ua a malo mai Ausetalia iā Toga, ia ona tailua lea o manumalo taitasi faiaiga, ae a manumalo mai Fiti iā Samoa, o lona uiga o le a lua foi manumalo tasi le faiaina, o lona uiga o le a saili po o ai le au o le a tulai mai i le siamupini mo lenei tausaga. Ia, o nai tala otooto na mo le mamalu o le tatou atunuu, lena foi o lo o alaala ma papaaao mai i le Malo tele o Amerika, aemaise foi tafa e fia o le lalolagi. Ia, o se vaaiga na i mea o lo o tutupu i totonu ia matou i nei, ia, pei ona i ai le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Malo faafetai Tiatia, ia, mo le Malo. tuufofogaina foi o le tulaga o mea o lo o tutupu i lena tafa, ia, mai lava i nofoaga foi o lautele, ia, aemaise foi o le nofo ai i aso faisoo, ia, ae seia oo lava i taaloga, ia, feagai ma lo tatou atunuu ma au ai ia tama fanau o le tatou atunuu. E momoli atu le faamalo ma le faafetai tele i lau fetalaiga, aemaise o le auaunaga a le tatou leitio, ia, mo le maea tapenaina o nei tala. O le matou nonofo ai i nei i Amerika, ia, ua silafia lava o le atunuu foi o matou nonofo ai, ia, e le mafaitauina lona tele tele. Ia, o tala lava o lo o matou avatu nei, ia, o tala aupito sili ia ona top line i luga o matou news i totonu o le matou talafatai nei, ia, e pei o le faalavelave matou ia na tagata valeina ai le alii Palemia o le Malo o Iapani, ia, sa auai foi ma le matou Peresetene, ia, i le faailoaina, ia, o faanoanoaga o le Malo tele, ia ona o le tagata valeina o lea foi sui filifilia o lea Malo, ia a o se Malo foi e faipaaga ma sootauau ia ma le Malo tele o Amerika, ma e vaaia foi i le tulaga o le sisi faavailoto o fua o nofoaga faale-Malo, ia ona o le tulaga o le faaaloalogia ia o le tagata valeina o le alii Palemia o le Malo o Iapani e pei ona molimauina i le lalolagi. Ia faapena foi ona feaveai ai tala o news a Amerika nei ia i le tulaga o le sailia lava ia o le au o le paipa vaeatu le tatou faafofogaaga a le atunuu ia i le tulaga maeaea ia o le afuaga o le tagata valeina o le alii Palemia faatasi ma le na ia tagata valeina e pei ona molimau i ai tala o le news a le BBC aemaise foi o le CNN ma nisi foi ofisa faasalalau o Amerika nei o le taimi lava na tagata valeina ai le alii Palemia o le taimi foi lea na mauaina ai foi e leoleo sa latou leoina le nofoaga sa faia ai le tautalaga faapitoa a le alii Palemia i le aso na uma ai lona soifua i le tagata valeina i le laau malosi. Mea lea o lo o mai le taimi nei o lo o faagasolo pea ia news feaveai i totonu o Amerika ia i tulaga o le mafuaaga manino ia seia oo lava ina maua atu foi se tala auiliili i se taimi o muamua ia i afuaga o ia faalavelave matuia e pei ona tulai mai ia ma ogaoga foi lagona o Amerika nei ia aua o e le gata o se taitai iloga o le atunuu o Iapani ia ae pei e faapena foi ona lagona i nei Amerika ua oo foi i ai ma ua tofa foi Amerika i ai ia i le tulaga o le tagata valeina o taitai ia i tulaga faapenei e pei ona molimauina e le lalolagi faafofoga ma le lalolagi maimoa. Tala o taaloga, ia ua maua mai le tatou tala o taaloga e pei ona faaauauina pea i totonu o le liki kirikiti a Samoa i totonu o Washington ia i le aai o Tacoma ia o taaloga o le vaiaso na tea nei ia na talaina i le taaloga i le itupa o tamaitai sa taaalo ai ia teine o le Matasaua ia ma teine o le Vaisa Girls sa muamua ona tatā ia teine o le Matasaua sa latou taina ia a latou ai e 49 ia ona tuliina lea o ia 48 ona tuliina lea ia e teine o le Vaisa latou maua ai e 49 manumalo teine o le Vaisa faiaina ia teine o le Matasaua i le taaloga lea. Taaloga lona lua ia i le va o teine o le Five Stars ia ma teine o le Feiloai Mauso ia tatā muamua teine o le Feiloai Mauso ia maua ai e 5 52 52 tuliina lea e Feiloai Mauso ai e 52 tulai mai maua ai e 53 ia manumalo ai teine o le Feiloai Mauso i le taaloga lea. Ia ma o taaloga ia sa mafai ona faataunuuina i le vaiaso lea na tea nei e pei ona faailoa atu i le tatou lipoti talu ai ia o lea ua manino ua manumalo lava ia le au a le Rhino Boys i le siamupini o le itupa o alii ma o lea la e toe tasi le taaloga ia ona iloa loa lea aua o le masina fou le fua a Samoa ia matou i inei i LA ia e lua ai au o le liki lea ia o le a filifilia mai ai i le toe taaloga o totoe le itupa o tamaitai ia ma le au alii lea ua siamupini mai i Washington ia o au ia mai luga i Washington o le a auai i le liki kirikiti o le fua o lenei tausaga ia matou i inei i LA. Tala ia o taaloga i lenei aso ua mafai ona tuufaatasia ia ma lagolagoina foi e le tatou Ofisa Faasalalau ia aua le faafofoga tapuai a le tatou atunuu. Manuia tele ia le faafofogaaga a Samoa. Malo, malo. Tia. Malo, faafetai, faafetai tele lava i lau tofa Sagala, ia aemaise foi ia le tatou polokalame i na i le siufofoga o le taeao fou o toatoina foi o vaega po o mea o lo o tutupu i totonu o le Malo tele o Amerika. Manino foi le faafofoga mai a le tatou atunuu o i latou o lo o aumau i totonu o Aotearoa nei, faatasi ai foi ma tafaifia o le lalolagi, ia le o lo o maimoaina ma faafogafoga i luga o le tatou polokalame. Ia matauina foi tulaga o lo o i ai mea o lo o tutupu i totonu o le Malo, ae o le mea sili ona faafetai, ia e leai se tasi o oulua ma le toeaina o afainaina i nei foi mea o lo o tutupu. Ua faapea ai o lavea mai le toeaina le lisi o le au taaalo kirikiti, ia a o lena ua vaavaai atu, e le o na foi e le o e maua mai le igoa o le toeaina, ai ua tautau lana, a ua tautau lana pate e le o toe faaaogaina. Leai, Tiatia, o le toeaina lea sauni e alu i faaaliga manu. Oh. O lea e alu le toeaina i le tauvaga a manu. Ia, ia ua foi le toeaina leaga e tele ana meaalofa, o le mea lea ta te fiafia i ai, tele ana meaalofa. Lea la o le a malolo ia tulaga foi o fai mea faifai mea malie, ia o tulaga o piiga ma kaukalate foi pei ona masani ai le toeaina i ia aso, ia a o lea lava ua fai mai ia ua ofoina ia o le a alu e present ia le itupa foi o manu. Ia, ou te le iloa la po o le a le manu tonu o le a fai atu a le toeaina le manu lea ua filifili o le a alu i le tauvaga. Oh, se tauvaga manu e tagi pe. Ia, o mea uma na e tagi, ia po o a lava ituaiga foliga o manu o le a fai ai le tauvaga, e fuafua i le tauvaga, fuafua i le tauvaga. O le a iloa foi o le a e saili e le toeaina po o a manu ia, aemaise foi le aualii lea komiti i le mea. O lea ua uma ona logo i ai e vave ka'u mai leaga o le tatou toeaina e le o se tagata e faatamala lana tapenaga. Manaia, manaia. Ka ilo foi i lou pale lena e pale mai pe tutusa ma tapenaga a le toeaina pe a oo ina iloa po o le a le ituaiga manu le. Pau lava le mea lea e talosia i ai, ia aua ne i te i ua faifai ane ae faapea mai o se tauvaga elefane. Oh. O le pauaga o le mea leaga e faigata ona teu le toeaina foi lele leaga ia manatua foi le manu o le elefane e maualuga. Ia seiloga la e fai le ape fai foi lele e fai ai i luga e fai ni teuteuga moli o le toeaina ia. Ae o le a faamatala atu ai le toeaina pe a fesili mai i ai. Papa! Papa! O au lea e fai sa'u malologa e le o faalogo atu iā oe ma o ai na e te lua pisa? O le tama lea i o, o Maliu lea e, o Maliu lea i luga o le telefoni. Oi, Maliu, Maliu. Oh, o le a le mea ua e moe ai? O a mai outou, o le A le manu ia. Io, o le faatoa ou te ia e ua sa Oi. oe, talofa e. Talofa si toeaina. Ia, lelei. O lea na ou faalogo atu le tama na iga o fai mai e nai te tau alu i le tauvaga manu. E, o, ia ai, o fai se kou tauvaga manu i ngā. Na ou fesili atu le, i le, i le, i le, i le tama na iga po o le a le mea po o ngai ua ua e toe alu i taaloga kilikiki ae fai mai le ua ese foi le taaloga lea ua i ai lea ua e alu i tauvaga tagi, tauvaga manu le tagi. E ese lau tele o taleni na ua e alu ai. Ese le manaia o le toeaina soli. E o le ao ke kau moe mo mafaufau po o a ni manu e ave. Io e ua o le ua pe le manu foi lele le na e kou feoai ma outou i ei. Io e ua na tagu ananafi o le mea na le pei o ke moe manatunatu a i ai si mea ona. No mana'o e ave le manu lena i le tauvaga. Ia. Ia, a ua leaga ua pe si mea na fula le vae o ke le iloa po o le a le mea a le tama lea na fai i ai. Na o e faataele i tai i le sami, ia ae omai ua malemo ai si mea pe o le mea na Leai, lelemo. na tu i le alamea. A? Na tu i le alamea. Ae a la mea na le koe vaai ai le alamea e koe Ia oi fofo a alu ai. i ai i le loloko, e loloko ua iloa foi le elefane e maualuga ia. Talofa e. Ua pe la si manu, talofa e. E koa O le mai a la le manu na ua e sauni e ave? A? O le a le manu na ua e sauni e ave? E le iloa i ai po o le a se manu o lea ua feoai solo manu O ke lea iloa po o le a le mea a le tama lea na fai ai Fai mai o. le toeaina e ou te malia ou te alu e rent mai se loli tele e ave uma ana manu i o i le malae. Ia. Oh. Filifili se manu i o. Ia, o ke masalo ai ni manu rent nga nga alu le tama lea e aumai. E le o koe ola ni manu ua pepe uma tatou manu i le tama lenei. E alu e faataele ma kiʻekiʻe ai i tai le sami ma lolomi ai nai mea ola. Ai foi ua mimita le tama nga faapea o ia o la e vaaia ia manu, ia malo ia te oe le toeaina foi le ae vaavaai po o le a le manu nga e manaia ae vaavaai po o le manu po o ai le manu nga la a ave. Ioe, e le iloa i ai o lea. Fai mai sa meme, nga le fai atu le loomatua, nga pe nga e tau iloa mai le loomatua le manu nga e ke mafaufau e ave. O le a le mea nga ke manao ai sa meme. E leai se mea, pau lava le mea lena lea ou te faatalitali ia Sagala po o le a le mea e tatau ona fai. O lea na kolo mai le tamaloa la na ai na kolo i ai Sagala i ni manu e ave i le tauvaga na le fai mai matou te o atu. Ia ae fai atu pea o ia i le tama. Ia talofa e, o a manu na e oka. E leai se manu, o koe manu uma ia na tuu ai i lalo o le moega e alu ai i luga i Colorado lea ua laki lou sao mai ai i luga. Manu uma o lea ave i le paka. Le ave i malau, le ave i malau pea foi le le na ave o le pea poa. Ia. E ave ai ma le pea poa i o. Aua le ave leaga o le manu na e tau feai. tuu pea le manu na i totonu o le pasi ma e gogoa ai, leaga ne i te i ua ai ai se isi e leaga le amio a le pea lena. Ia, ua. Ua e faafofoga mai e le magalo foi na ave le lelega. Nga musa. Manaia. Liga le vaiaso lea na tea nei. Ai. Ua pepe uma ngai manu kalokalo ai lou alu e nofonofo i luga o le aisa. Aisa kakau nga nofo e vaai lelei manu leaga e le lelei foi le tama nga o lala. Ia, o lala lea e nofo ma faataele nai mea ma pepe atu ai lava ma, e leaga e faataele le tama i mo le vai masima. Ae o la e iai lava mea o sample e faataele ai nai mea. Io, e oo foi i le tau tamai pusi lea na i ai lana tama lea na lafo atu. Ia, ua leai se pusi. Io, E le po ka e le po ka ele le linga o lala i shampoo la ma. Ai ua kaele ai shampoo la pusi ae le faakaele ai ngai mea fua le leaga. Ua leaga le kingo o le pusi. O shampoo ma le ua, o shampoo ma le ua le se kumu ai o le koi. A o a ia mea tuu atu. E vaai mai o le kumu ae, ae fai mai ua leai se kumu ae. Fai fai faalelei o lea e faafofoga le aufaigaluega ma. Ia, Kalo ma si koʻiga. Ia malo, malo foi lou onosai i uiga o le kama, leaga o le kama e faapena. E alu alu. Ni kama e le mafaufau ua uma mea ola na kape le tamaitiiti. E tele mea na tele aumai ni mea ola e fafaga ae koe nofo ma kikina ola ngai mea. Ia ua ka ke loa ka kangau nge le pea o la e iloga ai tulaga lima o le kama lea. O le mea e leai O le mea na faamalosi e le kama le ia. O le mea o leai no uika i ai, na fai lelei lava le potu na o ia. Na o ia e kakau ia o le e o ngā totonu le toeaina ae kali'oli'o ai manu i kafakafa. Mea ngai loa ai mo le tagata e alofa i mea ola. Ae ko ou ke omai ma kaka'i aku ma kikina ola ngai mea. E kama e leaga. E sue aku nei le pea o lea e iloga ai kulaga lima o le kama. Mo ona kulaga vae o lona uiga pe na ae le kama le auvae o se manu. Ua leai ni nifo o le manu o lona uiga pe o le mea na to mai fafo o le kama ia. Ia, nga e sao le toʻiga. E a faapea nga iloga leaga foi o vae matua le kama nga, e kasi se vae matua ae oka se vae. Ioe, ioe, ua e vaai foi. E feoloolo manu'a o le manu i lau tago e fue. A o manu'a ogaoga lele manu o kulaga nifo o le toeaina i lapuiga fai lalo. Ia, e so ia ia, o le mea sili nga e, ua le oo le tauaga tagi a manu. Oi, ia lelei. Ua le oo le tauvaga. Ua le oo, ke masalo ko a fai le aso Faraile, se i iloa le kala i le vaiaso lea pe. Leaga o lea ua. Ae faataitai pe se tagi i o. Ae leaga o lea ua fagau le manu lea a fafine, o lea fai lele le tamai manu lea a tatou. Oi leaga. O le a le tagi a le fage. A koiga, koiga, la le tagi a le fage ngai kau ale ave i o. O le a fanga o le taika. O i o le taika. Ioe. Ia ma le lioga poa lea i e. O le tau faaoao le tagi a le manu poa lea a tatou. Se i outou silasila mai lava la i le tagi. O le manu poa lena a tatou lea e totogo i le pa e le aumai e fafo. Nei te ua ai se isi. Ia, le tagi a le tatou taika lea fia ave loa. Ioe. O ngai A faaliliu, a faaliliu loa le tagi a le manu nga le na tagi nei e malamalama ai tagata o le a le faaliliuga. O le tagi o la ua fia alu i ai le tauvaga. Oh. A fai mai e fia alu i le tauvaga. Io. Ia ua nga ua avatu uma koke ngā ma kākou senga vao ngā ngai ai ua pepe ngai mea. Fai mai pe alu i luma pe sau i tua e oki lava le mea. E ala na oki ngai mangu o le kama le leaga e leaga lana tosi mangu. Pe ala ke ka wharongolongo kangi le mangu ma pe wala kino wa sau ma le mangu ai se mangu o le taimi. Ia, ngā le solofangua lele ua koi kiki a pe foi ngā kū ai le kama i le aso lulu. Io, aga le la le taeao. Alu alu e sui le mago a faalogo atu ua tau le ee mai si solofanua. Pei na kikiga le tama. O le tama'i e le i e le tele, o le tatou tama'i laitiiti lava lea lea e i ai nei. Io. Fai mai ai le tagi. A galue sui ae alu atu tu ai i le patu, ou te le iloa po o le a lana mea na fai i se manu o lele e toto mai tua o le vae. Lona uiga la la e faapea mai le tama'i, ua ua faakamakama ia Sagala. Le tamaitiiti e pei e taalo lakapi ia i mea e. Nga e le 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 tama e le lakapi manu ae alu tama tatu'i o ngai mea. Au faalogo toi ina ua toe alu ia Likia i le aoga suisui. O Likia la i le falemai. O? Ua lelei foi ua e fesili mai ai se i faamatala atu. Ai lelei foi ua e talanoa mai o kia oe foi o si kenge o Likia gale. Ua ua maia si kenge ke le iloa po o se fuafua ea le mea la e tupu i lona. Ia, na ou faalogo atu faapea mai o ua toe fai lana galuega suisui. Ia, o lea ua manaia lana sui muumuu. Solo mai ai lea ua. Ioe, ua manaia le aulotu lea a Sagala e avatu o lakou a lakou tusipese ma lakou, o mea lava si kenge lea e fai nei o Likia. E te talanoa ia Likia. O lea le falemai, ae mafai lava ona ou tolo i ai e talanoa atu. Ia manaia foi ae valaau atu ia Likia leaga o lea ou te vaavaai atu i le manaia o le suiga o fusiua i Likia. Ioe, ua, ua, ki, ua kigaina si kenge, o le ati loko e ku i lalo o lona, o lona faai. Ioe, Oh. pe a se mea na kikina foi e le tama lea le kenge. O ia. Io, tamaitiiti e lima ke, ke fai o mea ola a o tagata. Ioe. Ti talanoa mai Likia leaga o la e alu e ke fou o sau tama faapea mai tama le alu faigaluega. Talanoa ia Tiatia la e. Talofa Tiatia! Talofa Likia, o a mai oe? E lea o ke ola. Oi talofa. O a mai? A lea foi manuia faafetai matou i nei, lea e manuia. I se manu o a ngā mea fai lou pale? Mo mo le mo mo le auke ma ma le pua. Oi, ka māngaia, māngaia lou pale. O pia o koe vai pale i aso la o ka, ioe, ka feoai. E, Likia, le ou faalogo fai mai ua koe fai lau suisuiga, ua alu le aoga suisui. Ioe, o lea ou te suisui mo mea o muumuu, mo mea o ofu kaele, mo mea o, o a fai ofu loku, mo mea o peleue, ea. Ua e vaai lava i le peleue, na peleue ai e sagala. Ae a, o vako ese le māngai o peleue le kamaga le sagala. Ae, o ofu ngā leo ke kopea. Kia, fai mai, fai mai Kia e kui foi lunga langa mama faaipoipo, foi le i le mama faaipoipo Likia le fealuai mai ia, tailo foi i le malae, i le paka foi o Eden Park. O le, o le, o le mavaga maua i le matou taaloga suisui. Ioe. O ia? O lau mama, o le fia... O le mama, o lau mamaga maua i mo mea o suisuiga. Ia, ua mai le kele o le aka o le mama. Ioe. E le faakusalia foi le... A foi na fai atu ia ona o le fua i lau mama. Ioe. Vanga te mongi mama faapea. Mako le ma ai le aka le mama. Suisui ma le au Filipino. Ah, o sau mama nga maua mai ngā le kauvaga. Suisui. Ioe. Kauvaga suisui peleue. Sorry, kwa kele. O le mama malie ai le faletua o le isi faifeau. E sau e vaku longa muumuu. O le mama. Ua sui faaova lola le longa. Ia. Mea ngā me la ma faaipoipo ma. O ia? Ai ka sangara fa mi a vaku e fela faaipoipo. Se mama basketball, e kele o lau mama. Ai o ka ko se paka fai ka longa fa malo. E ika nga ua umalo i kauvaga suisui. E ae a, e se le kalengia e Likia māngaia oe, lelei oe ngai ke koaga e sui le pelau e koiga ma sui aku ma le pelau e sagala. Ioe. O le lelei o le kuka foi a le loomatua. Ea? O mea o burrito ma mea o... Le loomatua. La foi lau kuka le nga fai kala ko Burrito. Ia nga. O, Poriko. Mo mea o poriko. O ala me fai ia. O a me fai ia kuka. Mo mea o sanga ma mea o, ma mea o tamale. Ua e ka ua fai sa tamale ka runga e la kuinga. Le ai. E fou foi lau faalogo atu. Fai atu o oe Litia. Tele ai o Sagala i le mea. O le ai kamali'i o le alii. Mo mea o a foi nei o kamale, mea o tako, mo mea o... O le kamale i le faasipagiolo ae kamali'i ia tatou, se vai la faauka la i ai i mea ua. Faako le lelei o le kuka Likia, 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 ou vaai atu i le toeaina ua amata ona leai ni le ulu o le ulu. O le feu o le mea. Ea? O mo mea o feu lea tuu i ai, ai po o le lea ua tau toulu ai foi le ulu o Sagala ia. Ae au vaai atu le valavala mai le ulu o Sagala ia po o le feu o mea ai na te faia. Ia o mo mea o burrito mo mea nga o tamale, mo mea o taco. Ua kau tamale mai ma le laulu o le Sagala. Ai fiafia. I ka alofa ia Likia. Oh, o ngā la ke le fale mai po ngā ke le fale suisui. Lele foi ua fai mai kala le atunuu ia te oe. Lele ua foi ngale ua ua leai se oka e fai ange na ngā o leo ke maai. Oi, ka alofa ia vaai e. E sui ia mea ma faasuaki le loomatua. Ea? E ke le ngo la ku popo le pa ku e ka ngo ku i ko. O le molemole, o la'u baby shower na se togai. O langa baby shower la se togai. Baby shower lo matua la se togai. O la'u kama o le kenge. Ka i lelei, ia malo ale onosai. Se i ora, se i ora ngā la fuaku lea. Ma ko o fai lang kalavai i le vaiaso le kenge ai vai le kaangulo le kamaikiki so le peo le kaangulo. Ea, ea. Ai le. Ai whalongo le kaangulo o solofangua ko kuua kau. O masangi ai a sangala i laku wai momoe a masangala le kamaikiki a lele le i whangau. Alofa ia lelei. Ngai vili lai o le koinga. A? Ngai vili lai o le koinga la le fale. Ia, le le o le ngau karangoa ki ai. E karangoa e le koinga. Ioe, ia le lau vili aku, le kanga vili aku aku koinga e vili aku ia e e lo ki karangoa ki anga ia. Oi, ia vili ai ai. O ia, ia lelei, alofa aku ia oe Likia ma le fomai ngai ki lua koulua. Ia, alofa aku foi ia oukou ma tamaiki, ma si fafine ga ua koe lako. Ia, fa Likia. Fa, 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 fa kia kia. Ko inga. I love you. I love you. I like you. Kalanga. Ua u kalanga ua liva nga ule ku fiafia oi. Ai. Ie le ngaro ai ake oe au mea nga whai ake au. Likia ua uma foi lou alofa ia. Ua uma foi lou fia alofa ia ua e makua foi. Ai, ioe. E le mawhai anga o nga whaangaro ia ke au au kula fongo i nga whai mai e ake au. Ngai ke rore le ki ngā makua le ngā koinga e la kua e ngofo i ka kolu fia ngofo mau i Amerika. E, ringa whai ngi o pepa ke sau ai. Ea? Ringa o kango whai o pepa. Ea. Ia, Ai ma okay. Lafo mai ngi o waka se lua. E vaku e se passport. Ea, ngā vaku le kango le kango le inga, ngā kango le ko inga ngumi ngumi pe a kau ko inga. E whekari au manganga. Ke popole fu ai aua le kau lo ko lua nganga ke vo lua pise se aso. E kakala i papa lo makua le fefe le solulu e ko ulu mai ko ulu i o ka mai. Ke vak. E. Ka mama whai ko i kone ngai ai. Ea. Ua ave sangala. Ala mo ave foi a sangala. Ngai ko kongo no papa. A ke ua kango mai a vako. O winga o winga ngā ngā tamaiki ia lelei. Le lau vili aku le ko inga wai loa. Ioe. Ia. Fa, fa Likia. Fa, fa. Mai, mai o lou maka whapipiinga la pa ui. Alo fa. Alo fa ia Likia. I love you. I love you e Likia. Yeah, I miss you. Ia alo fa ki ko inga. Fa. Ia. Lai karango, fia karango mai kia ia ke oi. Oi kia, oi kia. Le, le, lo kono mua mua. Lilo. Alofa, oi ka alofa ke kia. Lilo. Io, o, Lilo, o a mai oe. Ale manuia faafetai, a o a mai oe Lilo. A? O a mai oe. E leai o le ai manuia foi a pei o oe. Oi, talofa i si koʻiga o Lilo. E ke maʻi a Lilo? E faamaʻimaʻi a foi lau faivaga fai agapō. Oi, talofa, ia malo le onosai. Fai le makou sakaiʻa ma ma le ma le faakogo ma ia ma Oh. Se po i lama le koiga. Fiu foi le mea ia lili lama le koiga. Mo mea o lili ma mea o sisisami. E fiafia ai ai sa gana e e ai e ai aiaifua foi lele e leai se mea e Ae so o se faiva a le toeaina e le misi ai se fugafuga e sau a le toeaina. Le tama e ai mea maka e. Lilo, Lilo. O au. Lilo, o ke koe whango ka pō ma le mafungafunga o au alafau. Ha? Au ke koe whango ka pō ma le mafungafunga o alafau. E ai o le ongi fungafunga o mo ngau papa. O i o ngau papa, ngā so solo ai. E. O talo whai a Lilo. Ala mo ai ngā ngau papa ia oi. Ia me o ngau ai mo ai kai le sami. O. Au se mea o i ngau papa e loa e ngau papa lo la kou whangua. Ka ke ala kua le ia fo sa ngala la kumu ai mea i o ka kango ne au au ai mai. Io. E kama ai pe whangau mai ngi ngau papa le kama. E piu le mea ka ingi e se mea ma ia fo ko ina. O ke vaku o. Ka ke sau se vave au pe se sisi ngā fua ngau papa le palange. E ingi ingi a si wawhinge ngau papa ma kau ai le ia fo te kama. Io. Ke vaku ke vaku e whai ore lia le uru o riki a ngā papa le uru o ko i. E unga kou ke ke o ka vai ere la kuro inga le vale le amo ko ngau papa ko inga. Ale ka vale ngau papa ka vale a sangara le inge. Io e. Ka lo whai a Lilo. Lilo. Ia au ake. O a mai o kou samesame. Ale mau ia. Ale karangoa. Ia, o sama-sama. Ia, o a mai o e samesame ma ngai kenge. E ale mau ia fo ia. Ia, longa ia ko ngai ai e whai mai ni kia o lai o whai mai ia u whakolo leo ki whiakal ngoki ia o e Lilo. Ia o ko inga. Ia, o samesame le kau kala. Ia, samesame. Ia, ia. E le o sango sango. Leo ke i le parakaiso. Ia, ua, o koe le parakaiso po whea me ngā kau ke ai. Ia, le mo ke le parakaiso. Ui ka o whai, le mea mo kou koe le mea ngei Moses. Le ma ko me makafa makamaiki. Oi, e ko ke le whakau ia ma sumeo ma nge mia ma. Le ai, e se foi le ikunga i le vaega ngā. Oi, e le roanga ko i ngā wharepui. Ma ko le o parakaiso pika i kupa i lunga. Oi, o le kupa i lunga ka whakawhanga loa. Ia. Ioe, ala i kupa i lalo la ia ia le vaega ngā. Oi, e mamao makala keke. E le ia le mamao kele au ka wharasu. Oi, ka ro whai e so so e malae vare nei ngā nei pikonge ko ke ngofo ai nei le manuru kele. Māngaia i ngei, māngaia i ngei, e māngaia i ngei. La whai mai pe koe mangi o kai ngifo. Ea, e waku ngai ngifo. Le ai o le le ngau vili le ngau whai aku kamanga leo. O kalala pe avaku ngi o kai ngifo wa ngau whai me wale lo fo o kai ngifo. E o e ali kai whai kai ngifo e avaku le basinga. Ai o ke ni aku ai o le ia i o ngifo. E o le o whare a ngai sesi o a ngifo e ngo uola mai ma o le o ke io e. Le foi ngā vili mai ngei. Lilo. Lilo le foi ngā vili mai ngei ia ia le linga o kalala whai mai avaku ngisi o kai ngifo ngā foi. O ke whaku. Angu sa e ngā ko inga kai wha masinga ma avaku sui aku kai ngifo. Ia ai e ai e ai e ngi mangu ngifo ka. Io e. Ka no whai. Angai Ele ko kai ko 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 e mangi kai ngifo ko inga a le e ngifo ko inga. E Lilo, e le kaungofie ia kai ngifo ia mākou, o le kaunga ka ia ai fua fo ia, ai mai foi kai ngifo ngā ngā mai e le linga o kalala, o ka o kai, e pei a e kanga ngei e sulu, e so o le lei e le sulu ngā kiki. Le le whai mai kanga le le whai mai. Whai ko inga po o ko ngā kai ngifo ngai manga o. E au ngai ia oe mo kai ngifo unga. A kau a kai ngifo a. Unga. Ka no whai. Ia la la o ino ma ko kai ngifo e whakau ai. Io e e a kau sa mai ano sai se ara kua i nei le le. A ia vale mai ia le kungu ka roi ro le kau karasa o i ke ngifo ngai ke manga o mia. E le ai o si ke o ame le le ro fa mai. Ro fa mai ke o ame ma le la ko la au wharongolongo ai o la ko manga kua mai kai ngifo ia e kau la foaku. Io e. Ai, o le ulo ngei, o le mele ia la fo kai ngifo ia oe, mai kango ave kua ngange o likia. Nai gifo fou lava ia na aumai ia oe i le masina lea, le na alu mai ai i luga i Colorado. I nga kau fao e kalala ma langa kama. Ioe. Ea? Nga kau fao e ai? Pe ai ni mea ai ai le o mo mea o kai gifo nganga la fo mai. O a koe ne o ni mea o ni mea ai o mea o kai gifo. Ia le ala ngo fo ma loke loke pe le ale me loke loke ai fua ngi ke o le anga kai gifo a mea kaungata. Ia vaai, e le koe avatua ni tai gifo. Ngā la e sao oe Lili, o le toeaina. Ngā e sao oe, o le tama ngā o Kalala ua le o toe lelei foi ia lona uiga ngā e fai ane a sikaili. Aua le toe lafoa mai a, e anga e uma nga ai e tamaiti ma. Isi mea. O saka ae faapea latou ai ni mea ai. Ioe, e tigaga mai atu e makolukolu le mea ae. E? E aga amio ngā tamaiti e lafo mai mea e faaaoga e si lou matua ae nonofo ma ai. Ae, oi talofa e. E ke mana'o e avatu se vali e vali i lou ulu a Lilo. E ai aua e pau lava le mea ua paepae pei o oe ia ia. E, e. O ke le mana'o e faakamaititi lou tino o lea o ke mana'o au ua oo lava ina matua. O la e fesili mai loa le tio i se pale. Ea. Tau o i akiakia i se pe mai se pale o Songkei. Kia. O lo le sio ne kaukala. Hi Lole. Hi. Hi mai oi. I'm okay. Vai vai vave foi ngā e makua le tamaitiitiga. Ia, a leaga e o lou vani ia. Ea? Ke nofo ma vani au. Sa i e lelei. E au ke fai atu o oe ai ia. Lelei mai ia. Ke whai kore vani mai pae. Lelei lou pale. O anga me e, ke pale. E ke mangao ai. Ia la fo mai se ka pale. Momo o pua ma au ke ia whai lau pale. Ha? Momo o pua ma, ma au ke momo momo lau niu. E ai, ke mangao le pale. Mo ave ave o le la isi mea la. E pe i mo ni ni au. Momo ave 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 o whekū ma le langi. Mo mo mi ula whai la. Māngaia lou sei pei e langu mea maka. Se ke uila mea ngai ke ula i po se a. Momo le vulu. Vulu. Ula. Vulu whai. Momo vulu whai e wha le whala. Oi? Ia o le, e, a, nga, o, o la ula ngā mea li kia, i lou ki ngā. Ai vai pe ia o se whala lili i lou. I lou ngā vulu. E, lo le sio, e, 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 ke ula i ngā mea ai le avang ke uila e whai sa ula. E kele mea o lou vinga mai le e whamakala ku fo ia e whai kele mai au kala. Ia, malōlō le inga, e le lo sio. O lo le sio le kau kala. E alo ke loanga oe lo le sio. Ia e se au vinga wa e o mai ko pe o e se fala li o va ku i ke vai a koe fa pe se fala li. E le kau kala se fala li. Io ai. O ko fa pe ngai si o anko. Kalo, kalo vai alo le sio, le sio. Fai fale leila ua o ngai ke aoga po ngai ke fai whakoanga. O ke aoga mo whai ngā pō. O ia? E kokongi e e kokongi e ua koso le lau o lo le sio. E ua au mai ngā e koso le lau a ua lo i o whai ngā Ai nei a mangi me mo e la kou lau la e. Ai a, ngofo le e ngofo le o vai si ko inga. Lo le sio, ngofo le o vai li i ko inga wai lua. Ioe. Ola ko sola ko lau a ua lua o i whai ngā Ai a. Vai, vai le ko inga, e lo le sio, e kai whā kai ngifo ko inga i la whako le masinga, a le ko vinga me kai ngifo. Aua ko la fo mai kai ngifo le ua whai anga ngifo povi. Ea? Le ua whai anga kai ngifo povi. Le kio a. E le o mai mea ua malu i le lambo e koe. A ua lenga nga malu ua lambo e koe. Inga e o mai a mea a karamo kua le koe. Io e. A ua koe na fua mai ingi mea o le ua. Aia. Lai mau e. E kaunga ka. E kaunga ka, a ve kai a lafo ke masinga umangi. Ia ngi kai ngifo, ala koe vinga mai kai ngifo. Aua koe na fua mai, o le ua e o ngifo, o le fai fai isi kai ngifo malie i e. Ai, kai le ia ni mai. O ngaka e moku a koa e ama ngaka. Mo whaapea po oe le ke mau mau ke kele kai ngifo ko inga le avaku whai au si kai di a ngā ngai sa o ala oe. Ali e o le ka kalango i au kai ngifo. Ai a o ko loke ai o kai ngifo ai le loke o ko ngifo. Loki a kou gifo a ua kou kelokea fua uka i gifo lea ua e o gifo povi. Ia lelei, e ala, Lilo, e a sau whanganga gifo povi, e lelei. E maangaia e oo mai a ua malu. E le i oo mai mea ai ua leva ona kalamu aku i fafo. Ioe. Ioe. O se aso e kau kalamu ai ma lima o tamaiti. Sea la e a le kaeao le vaega lea ua taatitia tagamea i fafo ua uma ona malu. Ioe. O le pale malosi o le lamu, Lilo, e pole malosi o lau lamu i mea ai ngā ua makanko ulu e mau lau lolo ulu. A ua songa lamu o mea ai. Leai o lea e malu ai lamuga o mea ai, a na o tagamea a le vaega lea ua tauleaga ai le Ioe. Talofa. Sa la e a le taeao o la e pao mai le mea e maua atu o le tagamea le mea la e fai ai. Aemaise lava kokiga o le maita'i lalo le Talo. Ia Lilo, oi talofa i e, la misi Ua leai papa o le tekinolosi ua uma ona kalamu e le toeaina. Ioe. Lilo leaga lea lau alu, Lilo leaga lea lau alu te faigaluega. A, o e faigaluega. Ioe, lea lau alu ua uma lau break, a lea lau alu koi konga le lau kai amaka, lo ke faigaluega le bank. Ia ku lou pale ae alu nei te ua e laku i o fao e sesi lou pale ma lau ula. O ke faigaluega i ke faigaluega le bank, o ke i le ANC. Koe lafo mai se, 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 se papa o si o kei o lea ua, ma, ua lamu e le toeaina ia. Ioe. Ia ua lelei wai loa. Leaga lea ua vave o taimi. Ia, ua lelei ae kana o fai alofa atu i nai tamaiti ma si ou toalua pe a fea ua avatu si fafine. Ia, lea ua i nei. Ia. A o au lea ou te faigaluega le bank i nei. Oi, oi faigaluega le bank. Le a lena mea? A, o le mea e loka ai tupe. Oi. A le vaai. Oi faapea oi o na ke faigaluega i se fale foi lele e fai ai mo mea o penalty. Leai, o ke faigaluega i o ke le bank, o le ke faigaluega le bank. A le o ke kanga suesue atu, o le i ai ma, ma lau loan. Ia au ke popole lau kanga e fai langa le lau o le ke amaka ua iloa. Oi nga fai nga loan. O oi, a faatau ai ni kaini fo se isi i ngā mea. Ae, e se ngā ingoa ni ke ua maimau falepuipui ai o ko i ngā mea. Ioe. Leai, au ke popole, o, o au a foi, o, o au loan tuai a le i ai, a o le la, le la ke fai kali au mau kanga e, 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 e kape esi. Ua iloa, alanga le la ua ke faigaluega. Ia, Alofa atu ma ulu ma kia ma, ma lo le sio ma, ma ka mai kiki inga lo, o kalala, ka whao vale nga lo kalala. Ia, whaakau mai ni papa o ngai o kei. O lea ua uma ngā ai Ia. inga ia. Ia. E, si o ua Ia. kare koe. Kalesia ia vave mai le taimi. Ia alofa atu ma ko inga wai loa. Ia, alofa aku. Alilo. Ni wha, soifua. Ia. Kilo. Whalilo. Wha. Ia. Wha, kalofa si ko inga. Alofa aku e. Ia. Ia. Ua leva ngai whapenga. Ia. Nga e alu ele ke whaigaluega, aua ke alu Ia. whapenga. O ke popole, e le la, le la ua le le sangi ia ngalu vave lau kaimi. Ia. Wha ko inga. Wha, soifua. Ia. Wha, whalilo. Wha. Ia. Sagala ma le tātou polokalame, ona o le tātou taimi ua i ai foi lenei vaega o le taeao. Ia, e faamalulu atu foi ona o le tātou mafutaga, ona o lo o i ai pea nisi o matou polokalame faagasolo pei ona i ai le faafofogaaga a le tātou atunuu, aemaise foi ia le tātou mafutaga i lenei foi aso. Faamaea atu ai lea o le matou foi itu, ia, e momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo i le tātou mafutaga ma le tātou polokalame pei ona i ai le tātou fesootaiga, ia, ma le tātou evaevaga i lenei foi taeao fou ma lenei taeao matagofie. I ai le faamoemoe o le a tātou toe mafuta ai foi i le tautua ma le auaunaga, pei ona i ai le tātou fesootaiga i le siufofoga o le taeao fou i Amerika ma le siufofoga o le Radio Samoa 15 Amoe i Aukilani nei i le vaiaso fou. Mapu mai i fale nei, maua ai le fiafia ma le ata. Ia, agalelei le Atua ma faamanuia atu, lua vaa seelua, aua foi le faatautaiga ma le tautuaina o le tatou atunuu i lena foi Malo tele o Amerika pei ona i ai. Aso atu foi vai malu i puega, e finagalo le tatou atunuu, o i latou o lo o maua mai le tatou polokalame nei vaega o le taeao, se tautua ma se auaunaga, se gana foi e tietia o le tautamalii, ia, toe faafoi mai se tala i lenei foi taeao, a ia manuia tele lavasiga, faamanuia foi le Atua le pulega i le susuga i le Faatonu ia Tuilaepa, aemaise le aufaigaluega a le tatou leitio le siufofoga o le taeao fou i Amerika. Momoli atu alofaaga, le pulega ma le susuga i le Alii Pule ia Semau ma le aufaigaluega a le Radio Samoa ia te outou uma lava o lo o aumau i Amerika. Ia, ma le agaga faaaloalo, manuia tele lenei taeao, soifua ma ia manuia. Ia, malo faafetai. Wha, soifua. Manatu foi o le a fai au ma sui o le matou foi itu, ia, talifuaitauina, faafetai tele lava Kitia mo lenei aso. Ia, e pei lava o tatou upu masani, ia a oo lava i le taimi o suaga, ia ona tuu foi lea o tatou, ia ae tatou o ifo lava e faigata lo tatou atunuu tapuai, ia aemaise foi o le faafofogaaga o tatou tama ma lauao sinasina o le tatou atunuu. Peitai i lenei ituaso, ia momoli atu le faamalo ma le faafetai. Manatu, ia o le a tatou auai ia e pei ona e vaga fetalai, ia leaga o lena foi o faaauau nisi polokalama o le tatou Ofisa Faasalalau. Alofa tele atu foi le tatou ofisa nei i Amerika, ma le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia mo le auso i ina aemaise o le tatou auaunaga i ina i Niu Sila. Alofa tele mo oe Samoa, ia ui magalo foi ni o matou faaletonu, ia i le titi faitama o outou o le atunuu pele. Soifuaina ma ia soifua ma ia manuia le tatou faasausauga i lenei vaega o le aso. Tiatia, alofa tele atu. Alofa atu. Faafetai, ia soifua ma ia manuia. Soifua ia. Ia, o le lagona lava lea e maua pea i aso lulu taitasi talu ona faavae lenei faigapaaga ma lenei e tulaga ese lava foi ia lagona o le aso lulu latou, e le gata o le tatou polokalama i nei Amerika, ia ae faapena foi i le la foi itu o le vai i Niu Sila. Ia ua tele lava ina tulitatao e tamā ma tinā matutua, ia o le au sepapu foi ma e o lo o faia le faiva o le tui o le mulipapaga ma nonofo fale tapuaia faiva ma tiute fegasoloai o le atunuu, ia le tatou polokalama ma le auaunaga e pei ona i ai lenei foi lenei ituaso. Mea lea, ia faamalo atu i le tatou atunuu faafofoga, ia o mau faafofoga mai i so o se tafa, lea lava e molimau atu i luga o le tatou screen nei, ia le toatele o outou o lo o maimoa mai, ia ma momoli mai alofaaga ma le faamalo. Ia e leai e le tau faafetaia le auaunaga, ia a o le faamoemoe laualuga lava, ia ia faamalieina ia la outou faafofogaaga. Ia o upu tautino lava, o fale lava nei, o le a lava le tulaga foi o i ai, ia, a uma ona tatou talie, ia tatou foi foi lea e le mafai lava ona muitiiti le agaga o le vatapui ma le tatou nonofo ai fealoaloai o le tatou nonofo. Mea lea, ia, malo le eva, malo foi le mafuta. Pila, Ioe. Malo, faafetai. Malo lava faafetai i le tou faafofogaaga, o le a foi se tala ua paopapa i lau faafofoga faatamalii mai, ia o mea lava tatou te eva ai i lenei afiafi. Ioe, o le mea sili lava o le fiafia. Ae aua a e faanoanoa, ia e vave ona tatou vaai atu ua leai ni laulu o le ulu. Ioe, o le mea lena pei ua tau leaga ai le ulu o si tama o Sagala ona o le faanoanoa i le tele o taimi. Ae faafetai o lea e maualuga le masina i lau faafofogaaga Samoa i so o se itu o le lalolagi o lo o outou alaala ai. Ia, o le talanoa atu lea ma le faaaloalo, manuia tele lenei afiafi ae tatou Evaeva ma tatou Ia, tatou evaeva talanoa, pea ma tatou faasoa. Ioe. Tulaga foi o le tatou polokalama i lenei aso. Ia, e pei lava ona avatu foi i ituaso, itula ua sola, ia, e le faapea lava o ia matou se atoa o le tatou faasoaga. E leai e aumai foi i ina nisi tautua e ala i le faaleleia atili pea o le tatou faasoaaiga, ia, i manatu ma lagona, aemaise foi o alagaupu alii taavale. O le alagaupu foi lea o le e le tau faavuluina le pa aina. Ioe, o le faiva lena o le au tautai. Ei. E le tau loloa i lalo le afa loloa a le atunuu a ua tau fao e i'a o le sami ia le. O le a la le uiga Pila o le mea? E le tau faavuluina le pa. Ioe. Le pa aina. Ia pei o le pei o le o le aina le i ai aua e o le faiva lava lea ia o le matau e tatau lava ona i ai se mea foi lele e tuu i ai e faatosina mai ai le i'a. Ioe. Ina ia aina ai. Ioe, manatua foi le i'a lea o le fee. Ei. Tulou. O le i'a lea o le fee e i ai foi lona ia maa e maugu ai e sau i luga. Ei. Aua o le mea e te tago e tosotoso foi lea faapea, a o le mea la o le mea o le pule foi lele lea e maua i le sami. Ei. Aumai lea gogo ai ma le mea lena o le siusiu se pei se tianiu. I le tau o le ma ua felavasai tala Matai fee. Matai fee. Ioe. Oh, okay. E tago la pei a se i sumu le faiga aua o le patua ia o le mea na o le pule e aumai fai ai le ia na gogoa lea i le pau luli foi na le le mea lea pei se siusiu se i sumu pei se tiagi. Ia. Ia na tago loa lea gogoa i lau afa ae alu i tai e aloalo ai la lou lima agavale le foe. Ia ae kosokoso mai lava lou lima taumatau le maa lea. E te i au e faalogo atu ua malo le mea ua mau ai le fee. E ita i ai le mea. Pei o le pese foi na le o oe i sumu. Ia po o le pese foi na le sife e. Ua o le mafuaaga lena o pese lena ona o le mea lea o le faiva lea. O le ona o le o le o le o le o le mea lea na ou avatua. E le tau faavuluina. Ioe. Aua e le tau faafulu, le tau faafuluina. Aua e pei a ta vaai i aso ia i o tatou tamā, ia e aveifo le mo le fulu foi lele sa isaia'i ia le pa. Ioe, ioe. Taunana ai le le makau. Ae pei o le uiga lea e faaaoga i e toeaiina lea, e le toe tau tuua i ai se fulu. E le toe tuua i ai. E pei e foliga foi lele e tosina mai i'a o le sami i le iila o le pa i lalo o le o le tai, i lalo o le sami. Ioe. A tuu la i le faatinoina o le gagana faaaoga, Ioe. E pei e agai le faasoaga a nisi foi o le atunuu aemaise ia le toeaina foi o lo o maua tele lana faasoaga ma lana faamanatu ma lana fafagu i le tulaga o talatuu ia ma uputuu ia a le atunuu ma alagaupu. E matagofie tele le faasoa. Ioe. Mai ai i le amataga seia oo mai i le taimi nei, e so o se taimi lava ou te tilotilo au i ai, e ese le taua o lana faamanatu ma le fafagu. Lea la e aumai ai i totonu foi lele, pei o tulaga foi lele, a maualuga se ooooga o se faatinoga o se faaaloalo, ia po o se tulaga o se taligamalo foi lele a faalapotopotoga, ia o tagata taitoatasi, o aiga, o nuu, aulotu, pei e foliga o le taimi lea e aniga ai le upu lea. Ioe, o taimi o tauaga talanoaga i mea o faiga faiva. Sau le isi tagata tautai talanoa i le isi alii tautai lea i ana foi ia tapenapenaga. Pei o le tala foi lele i le tamaloa lea na sau mai Salafai avatu le pa i Aleipata. Ia, o mea o talanoaga foi e iloa loa e le isi la e aai le pa a le isi. Ia na loa lea taumafai e le faafulua la le pa lena. Aua la ua uma ona faafulu e o. Ia, na la e te tau maua mai se vaega foi lele o le taua o le mea lea ta te fia talatalanoa i ai. O le a faapea e fai se tonu fai a se aiga. Ioe. Ae faalogoina ai se tulaga ese o se faitaupulega a se tagata. Ioe. Ma e pei ua avea i ai i lena finagalo ma lena manatu lagona o tagata talanoa, tagata faitonu. Ona faalogo loa lea ua aniga le upu lea. Ioe. Ia faamalo atu lava, faafetai Tui. Ia Seve, e tusa ai ma lou finagalo ua faaalia, matagofie, leai e le toe tau faavuluina le pa o Sofia, ia po o le pa Aina, pa Aina, ia i le tulaga o lou finagalo. Ia pei la o le mea lea, a maualuga se tulaga maupuepue ma se tulaga mautu ma matagofie o se faamoemoe tapena, o le upu lava lea e masani foi lava ona. Ia aemaise foi o le tulaga foi lele o se pei o mea o muafetalai a Faleupolu. Ioe. Pei a fetalai se Faleupolu ae tulaga ese sana fetalaiga po o sana lauga i le faalogologo a nisi foi tulafale ma nisi toa o le atunuu. Ioe. Ia a oo la ina talifuaitau ia le isi itu o faalogologo, pei e foliga e faapena, e tali mai faapena. E faapena le soifuaga. Ua taliga fia faalogo le Le mauga mauga nai le motu. Ioe. I Utufia o fea ale. Ae o le upu moni, ia e le tau faavuluina ia le pa o Sofia, tulaga maualuga o lau fetalaiga ma le faautautaga alualu mamao. Ioe. Pei o taimi ia E ese le matagofie o le faiga o faavasegaina e o tatou tamā ma o tatou tuaa o upu ma lona taimi tonu e tatau ona faaaoga ai. Ioe, ua e manatua foi Samoa e oo loa i taimi o ni saofaiga foi nei pei o i ina e faaali ai finagalo o tulafale ma tamalii o le atunuu. Ia aua o upu tuai lava na e seasea toe faia i le vaitaimi lenei. E le o toe faalogoina e tupulaga nisi upu maotua foi ia a le atunuu. Le tofa ma le lafolafo faatamaseugogo. O upu foi ia e masani ai toeaiina i aso la. Ia ua le toe faia i aso nei. Aisea? Ua fai ua ese le poto fou lea ua i ai nei. E te iloa loa le upu foi lena, aemaise lava mea le itupa lenei o taulelea. E iloa le taulelea se upu foi lele o faapea o faalagiga o le nuu lea ma le mea lea, alu loa i ai i o e nofonofo ai foi lele ae tapenapena ai la i ina lana valea. Ia ua tu lava i luga fai mai, ia o le vaa lenei o Fonoti. Faafefea Taavao le mea foi lea o pe la o lauga a le aufaigaluega, lauga faifeau. E matua talafeagai foi le faaaogaina o le upu lea pe a oo ina faaosofia le agaga fiafia tapuai o tagata tapuai ona o le matagofie o se tapenaga o se feau folafola. Ioe. E mafai foi la ona faaaoga le upu lea. E mafai, e mafai e faaaoga. E le o se upu foi lena se toatasi o le upu. E faavasegaina sona, Ioe. E i ai ia vaega faapitoa e e faaaoga i ai. Aua e le o se upu a se toatasi. Pei o tala foi ia le atunuu e tofu lava le fuata ma lona lou. E tofu foi le tagata ma ona mafaufauga. Ioe. Lona uiga a faapea e manaia se lauga i le faafofogaaga a le aulotu, ia, po o le Matagaluega, po o le Pulega, ia, po o se faatasiga foi. Ioe, so se mea. E mafai lava ona faapea, ia, lau susuga i le faafeagaiga, faamalo mo le feau folafola. Ioe. Ua matua matagofie lava ma logo i tino foi matagi lelei i le vagana fetalai faale-Atua. Ioe. Ia, ma o le upu moni ia, ia e le tau faavuluina. Aemaise lava mo faifeau foi lea toeaiina. Ioe, ka matua na e ka te fia faalogo i ai a latou. Ia ua nofo fale foi le aiga o Satuiamaa le Savali. Ua matou faalogologo atu foi, ia ua malie ia taliga e faalogo, ua malie foi ia maka e vaai, ma le loto ua tuia i lau faasoa i lenei Sapati po o le a le taimi. O upu na maotua e seasea toe faalogo i ai se isi. Upu maotua na e a o le upu, a o le mea lea ua i ai nei le tupulaga, ia na ona tu lava i luga, faafetai mo le upu folafola. Upu lata mai. Lea foi ua matou faalogologo i le savali ua e aumaia, ia o le Atua lava na te, na te utufia le finagalo aua le faamoemoe o le aso. Ia, e eseese lava tagata, e eseese lava tagata ma o latou finagalo faaali. Ia, e manaia tele le ta faasoa i lenei aso, aua e leaga e i ai lava le au matau ma le au faalele foi lea e la e nonofo ae fai mai, o le fia popoto ia o le aualii la i le la polokalama la e fai. Ia o isi e fai mai, manaia le polokalama a nai toeaiina. Ia o isi e fai mai, ia lelei o le a ma le a le mea la e... E O lea e aumai le upu o Kilifi. Ai? O Kilifi, Pauloga Fenika, fai mai, na e misi le tagavai a le tatou Malo ona tautau i tafatafa o le fale. Faamolemole, faafetai. Ona o lea e, ou te iloa o lea e aumai le maimoaga a Fenika, o ia Kilifi, Kilifi, i le pou lea e tu mai luma. Ia e faaono sao foi lana saunoaga. E sao saunoaga. Sao saunoaga o le pou lea pei e foliga mai o le pou. Ia, ua iloa foi le, ou te le iloa pe o e manatua a, pei o le faigamalo lea na tea. Ioe. E pei o le isi lea faailoga e iloa ai fale o mo pulenuu i totonu o afioaga. E ilogofie le fale o le pulenuu e tu ai ma le pou lea e sisi ai ma le tagavai o le atunuu. E iloa ai o le o le sui o le Malo. Ioe. Sui o le Malo le. Aua o le pulenuu, O ia lea na te faamaumaua mea o afioaga, aemaise tagata foi ia ua fai saofai, o mea o tagata ua soifua mai se tama se failele. A. E tatau lava la ona alu le pulenuu e asiasi i so o se mea, aua e i ai taimi faapena i aso lava la, e faamau e le pulenuu le aso fanau ma le mea na fanau ai, soifua mai ai le tagata. Ae alo atu la i o e sue atu loa pe fanau e le o i ai se mea, e oti atoa i le pulenuu le mea. A o le aoga lena o le tagavai lale. Leaga e iloa ai le tagata o la e galue mo le atunuu. E le soona tuua la i le atunuu le tagavai leaga o e galulue i le Malo. Pei o le mea lea na ou talanoa, na ou faalogo i ai anapo ua faatau e Saina le tatou tagavai. O le tala lena a le isi faipule lena na ou faalogo i ai anapo. Ua faatau e Saina le tatou tagavai, a o le mea o le mea o le mea patino a Samoa o le measina a le atunuu. Ia ai ua faatau e Saina i fafo. Ae tatou vaai foi la i Amerika, e o tagata e ave i mea o fanua tanu foi ngā le ia, le aso lea na tea nei le aso 4 o Iulai. O felavasai ia tala li Pita. E taunuu le matou malaga i le taaloga mulimuli lava lea na taaalo ai le All Blacks ma Samoa i Samoa. Taunuu le matou malaga i le isi aso ae fai le taaloga i le isi aso. O le mea lea e fai lau tala ina ua e taua Saina. Faatauga mitiafu sa faia i Samoa i le taimi lena, le logo foi lena lea a le tatou au lea e pei ua atagia mai foi lele ua aumai le papuipuiga foi lele e le mafai ona toe soona faapisinisia le logo lena. A vaai la i na, aua leaga o matou ia e le atoa se 5 minute savali mai ai i le fale, na e se silafia i le Apia Park. Sau lava mai Matautu seia paia i le gate o le Apia Park. I mau mea o tamai fale foi o pu foi e faatau ai mitiafu. A o le Saina la. O mea ua fai e Saina. Ioe. Ia, e le gata la ina ua fai e Saina. A o le piliga foi la e Saina foi lele o le tau. Le tau. Ia, o la e taumafai nai o tatou tagata foi lea, ia ona o le malamalama foi e le faigofie le faatinoga o le galuega. E pei o le mea lea e tilotilo ita i ai foi lele o le competition foi lele o pisinisi a Malo. Pei la o le mea lea ua tafiafia i le taimi nei, o lea ua aapa le faigamalo foi lea e atiae ia totonu o tatou. Aua e once lava e mau e luta lelei ai le loto i fale lea, ia o le a leai lava se faapea toe tau apaapa i ni mea mai fafo. E le toe apaapa i O lea lava o le a tamaoaiga lava tatou lava ia tatou lava. Ioe. O le matagofie, o le mea la lea e te taua ai foi lele leaga o pisinisi, ia ma le isi lena mea i le taimi lena faatoa alu atu, sole, o faleoloa tuai uma sa tapugipuni i ia aso. O foi o nai aiga foi a le lava se tupe, ia ua tapuni. Ia, a i ai foi se tupe e toe faaolaola ai, ia toe tuu ni nai pilikaki ma ni nai fasimoli, ia toe amata. A ua tate'i le aso le amata atu ai i le talafatai o Apia e pa tau lelei i Falelatai. O la'u lena vaai. Savaii Manono. Oka le mea o le faleoloa ua run e le ausaiga. Ioe. Ta nofonofo lava ma ta faapea sole, talofa e. O le isi mea lea na ou vaai ai i lau malaga lea na ou alu ai i le 2018, ua popoto foi o tatou tagata Samoa e fai a latou pisinisi. Ua o atu Saina i le rent i le latou fale, fai lea o pisinisi a Saina, ae alu le tagata lea e ona le fale nofonofo mai tua ma faatalitali le payment a le Saina. Pei foi o i inei, o lea ua ou vaai foi i ai i mea o la ua fai i Samoa, ua atamamai foi isi tagata Samoa e fai mea na. E rent le Saina i le fale, ia ona alu loa le Saina fai ai lana ia pisinisi ae faatalitali le Samoa e koleki mai lana tupe i le masina. E fai lau tala. Ioe, ua 100% ia au. e lelei ia te au le faiga lena foi lele nai lo le mea lea foi lele faitau fai faatauvā foi lele. Ia aua e le mafai lava ona tatou tauvaina ia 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 atunuu ia. Leaga e le gata ina tele le latou Ioe. Tele le latou maketi, ia lava ma totoe foi le back up o latou mea. Ma e atamamai foi le atunuu e fai mea. E le pei o tatou e na o le latou lava kipikipi poipoi le fai Samoa fai ai lana chips. Fai ai lana fai palagi aumai poipoi fai ai lana chips, falai. Na o le pau lava lena o nai mea faigofie e iloa e tatou, ia pe faki mai le launiu fai ai le pulou, mea faigofie foi e. Ia pe ta mai le laau ta ai le, po o le a sana mea e ta ai ona alu lea faatau i o pe 2 vaiaso o la e faatalitali pe taulia pe leai. A o le Saina, e le fai nei lava taulia taeao. Leaga e lava lana iloa o le mea e fai ai se mea. E tele mea la ua fai nei i Samoa ua ala le mafaufau o tatou tagata. Pei la o le mea lea o le pau taavale, tulou lava le faafofoga. Ua fai ai mo mea o teu foi e laau. Ua tagata ai. Ioe. Se le matagofie foi o le faiga e lea tamalii o le Ioe. O le pei o le mea lena ta te nofonofo ita ma tafiafia ai. O le sosia foai tele a le Atua i mafaufau o tagata Samoa. Ioe. A vaai nei foi la i le faatinoga o lena pisinisi a lena foi tamalii. Ioe. Pau taavale, ta tipi, design lelei uma, tusi ai ia fugalaau. Ioe. Vali. Ioe. Oka. A o nei la ina tu mai lumafale. Ese le matagofie. Pei o le tu mai le taimi palagi foi le toa alu atu i fafo. I le manaia mai o faiga o teuteuga o le design a lea tagata. Sao lelei sao lelei oe. Ioe. Ua tafiafia ai i le pisinisi foi a sina foi tamalii. Ioe. Ta vaai atu i ai, fai mai lana tala ua sili atu lana tupe maua i lana pisinisi lena, nai lo le taimi na faigaluega, which e sao. Ioe. Manatua o la e tupu le atunuu. E le gata ina tupu le atunuu, a ua tamaoaiga. Tamaoaiga ai le aiga lea. Ua tamaoaiga le atunuu, ua mafai ona, o aso ia e fiu e kau faakuku se mea i luma o le aualatele, e le faatau ai se isi. E misi atoa. A o le taimi nei, ia, ua leai se mea foi lea tau savali e tau faatau ni mea. Ioe. A e alu lava e te kau mai se lapalapa la lea i luga o le niu mai fai sau ipu foi gane, ua tasi lena pisinisi ua ou vaai ai. Ua aumai mea o lapalapa o niu, ua aumai fai ai mea o pou, pou mea o ipu meaai, ipu ai. E fai lava lau tala alii Taavao. Leaga na ma o ma le tama o Misiluki i Fiti, a. La e ma te tutū i totonu o le taulaga foi lele ma matai foi lele fegasoloaiga o tagata faatau a le atunuu. Ia, o le vevela foi la o le la, a o le sasala foi la o le manogi foi lele, o le manogi leaga o le atunuu e tele le Initia. Ia, e i la le nanamu lena foi lele e matua, la e maketa. E kuli ese ai a oe. Ioe. Ioe. Au te i la le faavava mai o le isi tamaloa. A o le tamaloa la, e ta te vaai i ai e afa le Fiti, afa le Initia. Sau la le tagata, sau loa aumai lana mea o le mo le mea pei se mo se, o le mo le mea taulima. Fai mai loa lea o le alii, e $35 Fiti. $35 Fiti. A o lea o le a tago e tusi le maata i totonu o le mea lena, ae taai. A tatala la foi lele na taala lea toso foi le foi le faapea. E kuku mai lua. Mo le tusi taai ai foi lele. Tu mai la ma. O le mea la na tupu. Ia o ma oso loa le ma, ma fiafia foi lele. O se manaia la. Tusi le ta, tusi loa, ke fai atu la o le vave. Tusiga le tagata o le ata. Tusi mai ia makiokio ko. So, ia e mo ia e mat, a o le matua foliga o maua. Ia, fai mai loa la ia lea o le tala a le tamaloa. Ia, o le souvenir nga mo oulua back to Samoa. A o le mea la lea na tupu. Alu ese atu le tagata lea ma maua. Lea la ua toe taai le mea lea. Lea ua taai le mea lea. Ua ma o loa la ma fiafia foi le faapea le a ave e teu i le ma hotel foi lele, ma teu mai maua e faamanatu ai le ma malaga lea. Sole. E toe tatala atu i totonu o le ma taavale rent. Ua leai se mea, ua leai se ata. Ua matua, ua na o le lago o le mo le mo le mo le mea pei se malala. Ua ese, o le mea a le tagata pei se mea mageka. Sole, te iloa, ma toe o mai lelei ia. Toe saulaga e le mamao le hotel ma le taulaga. Ioe. Ua mafiu e tau sue po o fea le mea e mate koe maua le tagata. Ae te i loa la ua i ifo si tama, o le tama, e faifeau. Ae faifeau ma tisi la, a le Samoa. Ae ia tilotilo ane le tama i le mea tu le O le tama faatala foi foi ia maua ma ma la e ma te tali ai ma uua le malo la. Ioe, ma fa. Mai loa le tama ia maua, si faifeau ia maua. Le nga li mea e ulu ali. Au a ka la ma ou fai atu, sole. Se o le ke su mai nei lau susuga i le faifeau. O lea e make sese lage le tausuega o le o le o le faaletonu lea na sau. Ua gau atu ai le ma 35 tālā. Auoi. Ae tusi le maata. A o lea e le i oo le ma taavale o le hotel lea ma te nofo ai. So, ae tatala atu e leai ma se ata na aumai. Ata loa ma le faifeau fai mai, o le pisinisi ngā le aualiiga e le fai nei. Tagata pei e faamageta pei e o le matua ka fefe e fai fai se pisinisi faapena se isi i Samoa. Ia e lelei la Fiti e. Ae a fai se pisinisi faapena e maua oe. E alu atu lava le tagata atu ai i lou nuu e maua ai oe matua ta ai lava le ulu. O le tagata lea na tusia lua mea na. Ia ae fai atu, se tagata la le nofo i Faleapuga. E sue gofie lava tatou. E le pei la o Fiti e te fiu e sue le ituaiga Fiti lea na faia le mea leaga e. E faapena le matou na ma si teine lea o Joyce ma Willie i Fiti i Nadi. O au la ia, e i ai au fofo o Samoa foi e i ai le mea lea o le loomatua. Au tilotilo atu, o la e sau se tama Fiti e faapenei mai le lima i luga. Ou oso atu loa lea ou fai atu, what's happened? Ae faaali mai le lima o si tama. Ua matua leaga i le faiga i le falemai. Ae tolu mata o le mea, masalo pe tai faapea le tetele o mea. O fai atu loa, you need help? Ae fai mai le tala a le alii, ioe, ke manaomia se fesoasoani. Fai atu loa, ka o. Ma o le sue le afi kusi foi lea le tama uumi foi. Fai atu o lau fofo lea, e tasi lava le fofo e le lua. Ae le talitonu ai o le au tago e fai ia te oe. Ma le ia ua matua tigaina au i lou au sau i le falemai. Ua fufulu la i le falemai le mea, ou te le iloa po o a ni mea na fai ai si tama. Sau ai si tama ua faapenei mai le lima. Ma oo loa i le fale oloa le lika aumai le mea o le afi kusi lena. Fai atu loa o le fofo lea e tasi lava le fofo. Ia o tago la i le le a foi le le kui muamua foi faapenei mata o le mea. Ia o tago la lea kusi le afi ola, o tago la faataamilomilo e faapenei le mea. E tau sosoa atu ae mei le alii. No, no, no. Ke loga. Tolu matou aso i ina e toe aua na ou taua i ai le matou potu. Ae alu atu le tama ua amata ona tau faapea i lalo le lima. Alu atu si tama avatu le tupe ia oe e $50. Fiti, tupe Fiti. Leai e le totogia. Fai mai, no, no, no. Masalo ana leai oe faapenei lava o le tigaina i lou. O le mea o le fofoga o le mea lea o le loomatua. Ae fofo e le maa foi lena le lamolemole foi lea e masani ona fai e toe tupu foi. Ioe. Ae fofo sao lava lena o le mea lea o le loomatua. A tolu mata e tolu foi tuitui i ai. Ia ona tusi loa lea faaola ae faataamilo faapea toe tutui foi na le le papai i ai ae. Pei la o le fofo lea o le mea o le fuafua momono ae tu i lou faaii. E te tago e afifi lelei se mea o se lausului po o se pepa malo foi. Ia ona tago lea vaavaai po o le a le mea tonu a la e i le mata o le mea. Tago lea tutui foi na le le soona tutuia foi lele. E oo atu taeao ua leai se mea. Ioe. Ia aua o le tele o fofo fai mai e soa na, e faasoa foi lele. A o le mea ia lena o le fofo e tasi lava le faiga o le fofo. Lea na o le fuafua momono. Ia aua o isi tagata fai mai e fai mai le fale fofo a o lea ta te nofo ai a po o sana ana e nofo mai le fofo. Ou matamata li, ou matamata li tavao i le i le faasalalauina o le tagata valeina o le President, oi o le Palemia lea o le Malo o Iapani. O Iapani, ia. Oh. O matamata ai foi lele i le tulaga i lau vaai i ai i le tamaloa, tailo i ai i si ona mafaufau i lea aso, pe na na matea, pe na iteite foi o lona ituaso mulimuli lea. Ae i lau vaai i ai o le mo le freedom foi lele o le tagata. Na alu lava le tamaloa foi lele na te iloa ua masani i lona atunuu. E leai se isi na te fou valea ia. Ioe, pei foi lele o le a Fiafia se e alu lagona o se tamaloa. Pe a vaai ai i le nofoaga na fai ai lana speech. Nofoaga lea na tu ai e fai lana tautalaga, e le o se mea foi lele pei o le public o le mea masani lava e lolofi i ai le tele o, pei o aai o faatauga ia tatou. Ae o le uiga o le mafaufauga foi lea e ala ai ona tatou fia faasoaina. O lenei foi taitai ua iloga lona tulai mai i totonu o le Malo o Iapani. E le gata la o le Malo o Iapani, a o Malo uma e aofia ai ma tatou Samoa. Manatua foi o le isi lea atunuu e tele a tatou faigapaaga mai Iapani. Ia, po o gafea lava sina mea faaletonu o si nei auauna, na mafua ai ona oso i lenei tagata lea mafaufauga. Tagata valeina ai O le a, o le a, e fai lau tala Lipila. Manatua foi le laau foi le le sa tu i Niu Sila o le Oi le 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 luga One le Tree Hill mauga. a. I Okilagi. Ioe. Ia manatua foi a kau loa le One Tree Hill, ia, e pei o i ina e lolofi i ai tagata matamata foi lele e fou e laasia Niu Sila a. E o lava e fia o i luga i fea le mea lea e i ai le mea foi lele o le laau kukasi. Ia sa tusi ai foi pese i ai, a, le laau tutasi. Ae te i loa ua alu atu i le isi auala Ua leai se laau. E le mamao la i ina i le mea lea i le One Tree Hill ma le mea na o te two North. Sa i ai le fale pue pese i ina. E masani lava la ona oso atu i ina le taavale alu ai. A ua alu atu le taavale se ua tafiu e tau tilotilo a. Ua leai se mea. A ua ou fai atu loa au ia i tagata o le matou aiga foi sa i ai i na taimi i o, fai atu, o fea le mea lea e i ai le laau kukasi? Ia ae talie ai loa fai mai, e, na alu, ke ofo iā oe i lou le, na alu i luga o le news. Sau lava le tagata Maori e po o le a. Alu atu lava le tagata na tipi. Tipi Ia, ae le ua sue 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 po o le a le mea na ala ai ona tago tipi le laau. Sorry, ae tau mai ona o le manao foi lele ia ave lona igoa o ia na tipia i lalo le laau mataina lea a Niu Sila. Ah, le one. E pei e pei lea o le mea lea lea e tupu foi i le lea o le a faamauina e ui lava o le mea valea, vaeatu le faafofogaaga a le atunuu, o le mea aupito sili ona matuitui ma tiga, aafia ai ma le ola. Ia, ae pe pei e pei e foliga e tau faapena se faamatalaina. O ia na ia na ia fana lea tagata iloga o le atunuu. Se vaai ai i le i le i le i le i le malolosi o mea o lea e tatou te tilotilo pea i ai i le faitua o le ola ma le. Ioe. Ta vaai atu ai si tamaloa i lena aso, sole, ua faateia, ah, va o le fana. Ua o le tamaloa o la e tautala, Ia. o la e fai lana lauga. A ua seki e le tagata lea lana polokalame e kamaia ai le soifua o si President. Palemia. A le Palemia. Ia, vai la, tuu loa la i le tatou atunuu Tavao. A tatou vaai la i fevesiaiga a faigamalo e lua. Matua e pei foi lele o se mea ogaoga ia tatou, Oi. Pei o se mea matautia. Ae o le mea lea e pei e toe fafaguina ai le tatou atunuu. O le a le luta o le tai i le va o manatu. Ae aua ne i galo ia tatou o le a e tofa i totonu i i ma le, ma le faautautaga alofa le faatuaoia o le Atua. A, le, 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 le tausi tuaoi lea a le Atua o lea i totonu o le atunuu. A, ia, aua ana faapea e pei la tatou o Malo la. O, Ae. Ua leva ona sola le tatou Palemia lea. Ia, foi la le mea lea sa tupu foi pei la o le alii faipule ia Luagalau. A. Ioe. Ia, e pei o pau lena o se mea tulaga ese mai le, mai le, i le tala faasolopito, ese mai ia mataafa i le taimi na tavatavaleina ai e tagata mai fafo. Ae pei o totonu lava o le tatou atunuu lea ou te talanoa ai i le maluapapa o taitai o le atunuu. E le i ai lava se mea. faailoga o lo o tapuaao pea e le Atua malosi ma o le Atua mamana le faigamalo a le atunuu. Mo Taitaiga upu fai o le Malo o Samoa. Pei e na faapena so'u lagona ina ua ou matamata i le faalavelave lea. Sorry. E vaai la ia i nei mea e tutupu i le matou atunuu ma lenei ae pei ni mea foi lele matautia. Ioe. A mea lea e tau o le mea matautia lea sa tupu i Iapani. O le Pei lava foi o matua le mea lea na tupu ia Kennedy. Ia na, pei foi la o te matamata atu i faatalanoaga o le o le o le o le president foi lele o tatou i nei. Le tulaga foi lele o lana vaai i le faalavelave ia ma ma le tulaga o le o le faaaogaina o auupega ia ua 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 tulai mai e e e lepetia ai le ola ma Ia lea foi na faalogologo atu nei i le tala lea a Niu Sila e uiga i le agalelei faasoa o lo tatou Malo nei, faigamalo foi ma le atunuu o lo o tatou faimalo ai i le tatou nonofo aumau i nei. O lea e faasoa ai agai i e faasoa ai agai i atunuu o le Pasefika foi lele le tamaoaiga o Amerika. Ai a se manaia pe ana faapea alii taavao e e e alu alu le suaga a le vaatele ia o mea foi e e laumanuia lava le tulaga foi lele e asia tatou e le faigamalo i se taimi e asia. O le mea lena o lea ta te o tala laumanuia na. Ae o le mea lea e tatau ona naunau i ai le community a tatou, e tatau ona tatou tilotilo foi lele i se tatou tapenaga a oo ae faamanuiaina tatou i le afea o tatou. O le taimi lea e tatau ai ona faavagavaga i ai i totonu i le Tamaitai Palemia ma lana faigamalo, ia o tatou moomooga foi lea o lea tatou te nonofo atu i fafo nei ma saafi ai. Mo Tatou te saafi foi lele ina ia tatou maua ia faamanuiaga a lenei foi Malo. Ioe, aua o le mea moni lava, e tatau foi ona mataala nisi e aumaia le malaga lea e taua, Ioe. Le malaga lea a le Palemia ma lana faigamalo. Aua e tatou te le iloa lava tulaga o mea faapenei, aemaise lava le atunuu lenei. Leaga o le atunuu lenei e toatele tagata latou te mafaufau i tulaga na pei ona e silafia, le mea lea ua tupu mai Iapani. O i nei e le, afai e iloa e le palagi o lea o le a sau le malaga, e i ai le latou polokalama e tapena e lepeti ai le mea lea. Pei la o le mea lea na tupu mai Iapani. E fouvale foi o tatou tagata i nei tagata. O ai lenei tagata ua sau fai mai e a ma a ma a ma a. A o le Malo o tatou e le tatau ona omai i ai nisi. E faapena le soifuaga. E tatau foi la ona tatou taumatemate i ai i tulaga ia i le malaga mai pe afai e toai taunuu mai le Palemia ma lana faigamalo, a ua tapena se tulaga faapena i totonu o le atunuu lenei. Ia, o le tatou galuega faafaasalalau lava o le faamaite. Ioe. Leaga o le tatou faamaite lena e tupu ai manatu. O le tatou faamaite foi lena e maua ai manatu. Ma fau ai ia faamoemoega ma fuafuaga ma manatu. O le faamaite, e tatau lava ona i ai se faamaite. Fanufanu. Pe foi la, e pei o le galuega faatinā lena a le matafaioi faa-media foi lea. O le fagufagu, faamanatu, leaga e taua. O lea pei ona fai atu, e mafai lava e le isi palagi foi lele, o lea ua na iloa le history o Samoa, ma manatu ai foi lele i se tulaga faapena. Pe tatou te le o mafaufau ia tupu se mea faapena, ia ae foi le upu faapalagi foi, never know. Ioe. Ae faatauvaa se mea o manatu i ai se isi tagata ae avea le mea faatauvaa lena, ia ma mea e tulai mai ai e tatou te faatamala ai. Pei o tulaga na e tilotilo agai i ai, ia aua o se faigamalo ese foi la lea, o lea o le a latou laasia fafo mai ia tulaga o le manatu atu o tama fanau uma a le atunuu o lo o talafaauto ma o latou velo aso atu i Samoa. mai ai i le uluai tapenaga seia oo mai i le taimi nei. E taua tele ai la le tatou galuega faasalalau. Ioe. Taua tele le tatou faamaite, taua le tatou taulogologo, taua foi le tatou fafagu alaalaina le atunuu. Ina ne i faifai a tatou mea ia tatou te tatou mulumulu gaveve ia, sau lava se mea uli pe sau se Initia pe sau se Mesiko, sau lava faga le tatou tatou Palemia. Ioe. O le mea lena. A o lea e tatou te le o pei e faapena le faamaite. O le aoga lena o le tatou siufofoga o le taeao fou. O le taeao fou. Ea. O le faamanatu, fagufagu. Aua tatou te le iloa le mea o lo o i ai ia mafaufauga o isi tagata. Ia. Ae na ona tatou logologo faapuuavii atu i le tatou atunuu ia lava tapenapena. Tau atu i le Malo o Amerika e a foi e manaomia le fesoasoani. Ia. E fesoasoani mai la i le mea lea lea o le a taunuu mai pe afai, ae afai tatou te nofonofo foi lele samasamagoa. Ae tupu mai. Ae tupu mai. Tatou te toe, ia e taunuu ai le upu foi lele, ia e toe apa atu i le i gafo ua magoto. Ua oso le gafo. Toe tatou te oo atu ua toe Lena. mou i lalo le... Ae aoga tele le siufofoga o le taeao fou. Ia. Mo le faamanatuina i o tatou tagata. Aemaise e o lo o mau tofi i lenei atunuu. Aua e na ona ta talanoa, ae leai se ta mea e mafai. Vagana ai la le tagata lea e alu e fagufagu ma tau atu i le tatou polokalama lenei. Ia, aua e toatele lava e pisi solo lava ma fai mai, ui, e sau taeao, e sau taeao. Ae tatou te le iloa le mea lea e fuafua e le isi tagata. Ma lou lava talitonuga aua leaga e asa lava le faiva ae le asa le masalosalo. A o le tatou, a le tatou, o le tatou fagufagu, o tatou logologo faapuuavii atu i o tatou tagata, mataala. Leaga e fai mai le tala foi lele a le atunuu lea fai mai, ia e taumate le ete, pe tuamania le faamoemoe, pe toe foi i fanua le, a. Ae lelei tele le tatou taulogologo e tupu ai le faatuatua. Ia ma e tupu ai foi manatu ma mafaufauga lelei. Ia, ia. Ia, o si au faasoa atu lena e tusa ai ma le faamoemoe. Taua tele le tatou faasoaga, ma le tatou fagufagu ma le faamanatu. Ioe. Leaga e le mafai ona o tatou toe faapea mulimuli ane, ia, e le i fai ae se tatou tala i lea mea. Mo. Tatou te le i mafaufauina foi. O le taulogologo a. Logologo a. Manu ae le tu, ia. Ioe. O le mea lena e aoga ai le taulogologo aua e le iloa po o fea o i ai ia lena. Le finagalo o le Atua. O la e finagalo le Atua e faataunuu le faamoemoe, a o la e foi e manao le Satani ia e fia tautaua lona igoa. A. Ia, ae tatalo pea, tatou tuu le vae i le Atua e. Oi, oi. Ia, ua iloa foi e pei o le leoleo sili lava lea o le tatou. Ae, o tatou leai ni FBI. Tatou te leoleo sili na le mana tapui o le Atua. Ioe, o le tatou FBI lea. Tapuaaoina ia le fegasoloai o tatou taitai. Ia, aemaise foi o tatou tagata lautele. Pe e ta te nofonofo foi lele te faitau mai o tatou augā taimi ma o tatou augā tupulaga ma mea e tutupu mai. Mai. O le mea lea e manumaloina lou mafaufau, sole, se atunuu ina alofaina e le Atua le atunuu o Samoa. E tiga lava o a uiga vaivai o Samoa feagai ma le mea lea. Ae ese le tele faalavelave foi lea e faloa o tataliga. Pei la o tagata e maliliu e tafana. Ioe. E leai lava ma sota faalogo atu faapea o ivao mai ai ni tamaiti Samoa o feoti ai. Ia, po o ni tagata faapena. O le mea la lena e o le isi mea i tavao i le atunuu o tatou, o le mole vave, o le mole fai aikia foi lele o le mafaufau o le Samoa. Ioe. Te iloa mea ia e tutupu i nofoaga faitele foi lea, pei o mea foi lea sa te iloa ana faapea o kamasulu ie. Ae. A e se'i age i luga le fakataavili ua leva ona taatia i lalo i le alavai a le isi. Ua foi tatou e leai ni tatou laau papa foi. O le tatou laau lava o le ala. O le maa. Ioe, ae o lena o le laau. Ia po o le kui sao lava foi lele, tama foi lele tau i aso ia faapea kui o ngā fai mai, kui faamoe. Nga, nga. Kui faamoe ae kui atu ngā ngā ua laku loa ua le moe ae oki moi. Ia, o le isi mea a togi atu ae misi, ia na loka ai loa laia. Ah. Leai o lau amo o lau maʻaga togi o ae loga tago e togi ae te ua misi. Na ou vaai atu au ua e togia, pei la o le puaa lea na togi ai le Palemia i Ausetalia, le ulu puaa ea po o le a. A, Ia. e na togi atu lava misi, o ke iloa pe na toe ai lena ulu puaa pe leai. Ioe. Mo O tulaga le faapea. mea lea ta te talanoa i ai Tavao o le o le o le o le manatu ma le lagona e, e, e totogo ae. A, e le o se faufauga manatu. Mo. A o manatu ma lagona e totogo ae foi lele i o tatou loto e, e, e moe alaala ai le tatou tapenaga ma le tatou faamoemoe. Mo. Aua a oo ina oo, a oo ina alu alu le fasafasa a le vale ae taunuu ane. Ia, e manatua pea nei ituaso. E maua. Se le tioa lava a fasafasa le toeaina lea ma lana tama lea, ona o lea. Ioe. Ae e leai se tatou tala e faia pe a faapea e uma ma suiga lelei mea uma, saogalemu ma iu manuia mea uma. Viia lea o le Atua. Viia le Atua. Ioe. Ae pei o le tulaga lena e tupu le manatu, e tupu ia, i le taulogologo. Ia ma le isi mea alii Sagala e tatou talanoa ai pea, o la e tapena mai le malaga o a lea tatou te tapena i le Atua. Ioe. Ioe. E Atua e ua matou faalogo ua faapea ma faapea le atunuu. E tapena la oe malaga mai, ae tapena tatou i le Atua aua le faamoemoe lea. Ia. E pei ona ou fai atu, o tatou i nei, Samoa, tatou tagata Samoa. Ioe. Ia e le faapea e ogefaga o tatou tagata i nei. E i ai fana a tatou, e oo agai i a tatou fanau, ua fetagofi i mea nei. Ioe. Ae pei o lau tilotilo i le faitua o Samoa o lo o i totonu i inei, taatia la nisi sitete, a o i nei, Ioe. talafatai lea i ai tatou, ia ua fia ni taugafaga e fai i tai. Ioe. Fia ni O lavea ai se taugafaga e Samoa. fai ai i tai, o lavea ai se Samoa. Ioe. Vagana ai se tamaiti Samoa e oko e tafaga isi tamaiti Samoa. Ae ale, o le malu tapuia tele i le mana laveai o le Atua o le atunuu. Mo. E ese le malu o le mea lena. E pei foi la ona fai atu nei, o le tatou faamoemoe ma le tatou tilotilo mamao, Mo. o leaga o le faiva lea ma le tiute lea na aumai ai tatou. Ia o tatou nofo tapena ma sauni. Aua ne i tau faatauvaaina se mea i le tatou vaai ma le tatou manatu. Mo. Leaga o le tatou tiute lava lea e tatou te laga ma faailoa ia ma avagi se mea. Ia, afai la e tau, ia e tau ane ua iloa ua uma ona fonoa. Ma leai se mea. Ua uma ona tatou fonoa. Ua tatou nofo sauni. Ae o le mea foi lele e maea ane se mea ae faapea, ia, e leai lava ma se isi na tau lona mafaufau i lea mea. Ioe. Tatou vaai la i isi faipule lea, le Minisita foi i le taimi na tulai mai ai le mea na tagata valeina ai. Ioe. E ui lava ina o totonu lava o lana pati ma lana Vaega Faaupufai na tulai mai ai le faalavelave. A o le mea foi lele leaga o le tatou atunuu e tele ana alagaupu. Mo le o le alagaupu foi lele lea e faaaoga e tatou, moe ma manu. Ae atiae mala. A o la lava ua sau mala ia te au. Ioe. Ioe. Na galo ma lilo i le manatu o le taimi lea, a o le aso lea, a o lona faataunuuga lea. Mo. Ma le, ma le, ma le gataaga lea. Leai ma se isi. Leai ma se isi. Leai ma se isi. Ua avea le, ua avea le mafanafana foi lele o le mafutaga. A o la e taavilivili ai ai i totonu i i ma le mea. Mo. Ia, a tuu mai la i le taimi nei foi lele lea o le a atoa ifo lava le tausaga o le faigamalo o lo o faapena lava ona pisapisa lava tala, ma aveave lava tala, ua faapena foi ia, ia e faitatala ia taliga o tufuga uli. Mo. Mo. Lea e pei ona ou fai atu, fatifatifa atu lava le mea uli sa masani lava ona tatou vaai o le mea uli lena e nofonofo soo ai i le semaga fa a. Ioe. Tifatifa atu lava, alu atu lava, fai le mea. Ioe. A, na alu atu lava fai le mea, tau te toe aapa ane. Ua leai. Ua leai. A o le mea sa tatou le manatu lava i ai o se mea lea. Ioe. O lona uiga, o le fafagu ma le faamanatu, o le tiute lea a le agaga mo tatou. E galue mai le agaga, uso e, le fanau e, o le mea lea, o le taulogologo lava, o le faamanatu. Ia, e pei e ese le manaia foi o le faasoaga o lenei afiafi, a o faafofoga foi le tatou atunuu ma sila maimoaina foi o le tatou atunuu. Taua tele mo outou uma foi o lo o alaala i so o se tafa o le lalolagi, faailoa lou Atua saogalemu i mea e tou te feoai ai. A feoai ma tamaiti, feoai ma nai outou auaiga, aua ne i manatu faatauvaa, aua ne i māmā ia te outou le saolotoga o le siomaga masani i la outou vaai. Ae ia outou tilotilo pea i le saogalemu, ma e ese le taua o lea mea o le logo pea le alii, le ulufafo ma le ulufale. Ioe. Logo pea le alii, tau pea i le alii. Ia, o matou e, o le a le faamoemoe, ia, a e finagalo ai, si o matou ola. E faapena le mea lea e tapena i ai tatou ofisa faasalalau. Ioe. Mo Mo tatou lava tagata. Taitai o tatou atunuu. Ioe. Lea ua tupu mai foi nei mea, tupu mai i ia Malo. Ia, o Malo e le laitiiti lona safety. E matua malupuipuia lona safety. Ae vaai i le faatauvaa o le mea na tupu ai. Na ona savali atu lava, la tutū tonu ai tafatafa o le tagata lea ua tapena e fai le mea. Samoa la, leai o lona maluapapa o le Atua. Lea e pei ona fai atu Sole, o lea e tetele vaalele e faamalosia. Lea e oo foi i ia vaalele e fia na feoti ai le fia afe o tagata i New York. Ioe. Leai ia ma sina ota faalogo atu po o le mea na i ai se Samoa na oti ai, pe mai ai. Ia, o le upu moni lava e leai. Leai. Ia, e le faapea o oge New York ni o tatou tagata. E le o mafai lava ona i ai ni o tatou tagata i New York. Ioe. Vagana ai le vaalele lea a le Pan Am ua pau i o i Tafuga, ia ma le vaa lea na pa i o i Faleolo. O mea e le i taupulea, o mea faafuasei. A o mea ia lea ia lea e kaupule le tagata e le auai i le Atua, a la e manao e faatino le mea la e fai e le tiapolo. E pei lava o le upu foi lea, e moe lava manu ae Ioe. Aua tatou te le iloa. E le iloa e le mea lea e fai nei taeao. Pe o le a le mea ae tapena atu nei mo taeao. Tapena nei. Ia, sa lelei lava ma le e le sese. Tatou tilotilo i ai le atunuu i le taua tele o le mataala. Ioe. Taua tele lo tatou toe vaavaai ma tilotilo ma mafaufau manatunatu. Tulaga foi o le faanaunauga o tatou loto ma o tatou mafaufau. Afai lava tatou te iloa e le saogalemuina, ia o lena. O le faautautaga lena a le Samoa e faautauta mamao, ia e faautauta loloto, Ioe. E tofa fetalai, e mau manatu lelei foi ma mau fai faaiuga saogalemuina. Ioe, ioe. Aua o le aoga lena o le tatou alesi faasalalau. Faamanatu, tautau atu, logologo atu i o tatou tagata aua e o le isi tagata la e na o le fealualuai lava ma akaaka faapea o lea ua i inei i Amerika. Ia ma manuia lona olaga. Ae le o manatu la i tulaga ia faafuasei faapea. Lau Susuga i le Faatonu, ona o lea e ua taua foi o lea tatou te faatasi i le aso. Ia, o lea ua uma ona faamanuia atu ia le tatou Ofisa Faasalalau, aemaise foi o le polokalama feagai ma maua ma le tama nei i lenei aso i lou aso soifua. Ioe. Ia, o le tala lava e ave e le savili. Ma ou te iloa o lea ua oo i Elopa le tala, o lenei lou aso fanau. faamanatuina o lou aso fanau. Ae ua ou manatu foi la, avea lou aso fanau ma mea e saofaga ai le fesili o le ma polokalama. Ona o lea sa e faatalanoaina ia le susuga Tiumalu anapo. Ia, ma o lea foi e manino o Tiumalu, o se tasi foi o uso a faasalalau. Ae se i fai sau saunoaga a Tuilaepa lau susuga i le Faatonu, i sau faafofogaaga manino lava faaofisa faasalalau i lau susuga i le Faatonu o le tatou leitio ma le uso foi a faasalalau ma sona manatu i tulaga o fesili na e fesiligia ai ma le tulaga o le faamoemoe ma le mea o tulai mai. O le a se tala lata mai, a o le a foi se faapupulaga Tuilaepa o le? Ia, e i ai le talitonuga e toatele ai sa faalogologo ma faafogafoga. Ou te le i manatu e faataumatatao se tali a le afioga i le failauga. Leaga a ou faataumatataoina, ona le maua ai lea o se lelei ma aumai le aano o le finagalo. Pau lava lea o le mea na ou fia faatalanoaina, tuusao i ai fesili, ou te le i manatu foi e faasalavei a o talanoa. E eseese mafaufau. Se i aumai pea lona finagalo, ia lea lava na faafogafoga le atunuu ma latou matauina, e le o tautala sao ia le afioga i le failauga. O le mea e pei o lea e ofo ai le atunuu, ia, e le faapea e aumaia nei mea e, ioe, o tatou lava o Samoa. Po o le a lava e, at the end of the day, e tatou te taumafai e tausi ia le fealofaniga ma le filemu. Ia aua ne i pei o le o taitai o lo o tulai mai i lo tatou atunuu e pei e faapena. Ae o le tele o au fesili na ave na tuusao ai i ai le fesili, peitai, e aloalosa le tali. E faailoa foi e le i faamaoni ma ioe, pau lava si sasi na ia te au ananafi, ona sa ou fesiligia i lana mea lea na ia taugaoina ai ma tau le faamaoni ai Laauli. Ia, na oso lava le alii na ou iloa lava, ia ae leaga na o au le studio, leai se IT ananafi. Ou te tapa mai i ai i se ata, i se kilipi, ioe. Pei o le mea lena e faaletonu. Ia e lelei lava outou, o le ke IT-ina outou, ioe, a o au, na o au la le studio ananafi. Ua faigata tele ai ona ou taaapa e toe vae se kilipi, a lea, lea o lea ou te taulimaina le kilipi. Lea ua ia te au le kilipi e sa tatau ona ia te au, ia e le mafai ona ou apa i ai ona na o au. Ae pei o le mea lena ua e fesiligia le vaega lea, Sagana. E oo lava foi ia te au, ua talofa i ai i le uso, tau uso ia. Ioe. Ona e i ai le mea lea e taumafai e valiululi lona mafaufau, a o lena te iloa tonu lava le mea ua tapena e le Atua. Ae o na ou talosaga i le uso, taoto le Atua e le mafai ona alu ese le Atua ma tatou, ae ta talanoa o oe ma au o tagata galulue. Peitai, ua faaaoga lava e le uso foi ma ia le suafa paia o le Atua e taumafai e vali mai ai sana amiotonu, ia o lo o manino ai tagata. Ae na ou tauagani ai i si uso, alu e alu i le Malo. Alu ese ma le mea lena e te i ai, alu e alu i le Malo. Lagolago le Malo o lo o tulai mai, ia atonu e saili fesoasoani o e toe foi ai i si ona aiga. Pei o lena le faamoemoe. Ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Vai la o lea e ou te faalogologo manino lava i le tali a le susuga a le Faatonu. E maua i i i le vaisua lea o le talanoaga lea ma le interview lea anapo, le mea lea sa ta talanoa ai ananei Tavao. Pe te laitiiti, pe te matua, pe te tupu, pe te tamalii, pe te failauga, pe te faifeau, pe te aoao, pe te tiakono, pe te tinā, po o le a lou tulaga, e manino loa oe i le ala toe foi o le molemole tagata e lagona le agaga maulalo ma le agaga Salamo. E le oge le Atua i le tatalaina o auala e mafai ai ona talia. O le manatu lea e pei ona saunoa mai le susuga i le Faatonu i le faatalanoaga anapo, sa saili foi lele po o gafea tonu se auala o le faitotoa o manatu o le susuga i le alii faasalalau e atagia ai se lagona faapena. Ia, ae pei o lea la e pei e taua e le susuga i le Faatonu le valivali. O lona uiga, e foliga foi le e le o fia maua le faamagaloga, e le o fia maua le auala e manino ai, ia ua ese le lou, ese le fuata lea ua i ai. Mo. O le lou ma le fuata lea ua i ai, ia iloa pea, o le faigamalo ua tatou i ai nei, ua fusi ma tatou taumafai ia matuā matamataola ai, o le lima ma le vae, o le gutu ma le mafaufau, o le savali ma le tula'i ma le nofo i lalo ma le faatinoga, o le faamoemoega atoa o le faigamalo, ia fale ai le Atua. Ia i ai le Atua i le faatofalai o mea uma lava na. Lea la e pei ona ou fai atu, o le mea tonu lava lea na ou fia fesili ai. Pe na i ai se gau e gau foi lea o le tagata ua na lagona, e leai e faapena le uiga o le atunuu lenei o Samoa. Ae fai na pau lava lea o le atunuu e ese le isi ana faamasinoga mai faamasinoga foi e. A fesili la o le a le isi faamasinoga a Samoa? I Foga. Ua tele ni tagata e tagata valeina ma ni tagata e fasioti e le oo i le Malo. Ea. E o i ala ua uma ona tapena e tamā ma tinā o aso na, e o ai. E o e faatino le ifoga, e o e faatino le faatoesega. Vaai i le tele o auala. Tele o auala. O faalavelave Sagala o lo o e saunoa, o lea ua ou matau atu le tali o i le fesili a le Faatonu, a la e pei e sipa le tali mai a o, a. Na ou loaina ai le i, o le a le mafuaaga ua ala ai ona latou talanoa fua ia Laauli ma ana galuega fai? O la e faaaliali mai e galuega a Laauli mea la e tutupu mai Samoa, o mea moi. E le o ni mea faataga fai. Lea ua tatou tilotilo i le tamaoaiga o le atunuu i galuega a le faigamalo fou lea. Ua tele ni mea lelei. A o lau fesili la, le a le mea ua ala ai ona latou talanoaina fua galuega lelei a Laauli? Ua latou tauleagaina ai Laauli i mea ia lea na tuufesili atu i ai le Faatonu. Ae le aumai sao la le mea na mafua ai, po o se tala na faalogo i ai, po o se mea na ia mautinoa lelei se mea na fai e Laauli. Lea foi la na tautala ai le tama lea o Faipopo. Afai e leai se mea e fai e le faigamalo i le alii lea, o lona uiga o le a le mea o ai o le a sapai a o ai e... Ae o le mea lea na talanoa mai ai si tama lea o Faipopo anapo, tatau ona i ai se mea, leaga o la foi e iloa e tini Faipopo mea na fai e le alii lea ia ia i le mea la na i ai i Niu Sila. O le mea la lea lea ou te fesili ai au ia ia te au, po o le a le mafuaaga ua ala ai ona latou lokea fua le suafa o le Laauli o le Malietoa, pe na vaai moi lava i ai i mea ia. Ae tatou tatalo foi lele i le Atua ma tatou mafaufau i ai i ituaiga uiga faapenei. O le tuuai fua o le tagata, e pei la o le vaega foi lele lea i Ausetalia, ia Faatu ma Faapoululi. O a mai sina vaega? Se ua ka le toe faalogo lava i ai i se teine ma o Faatu ma si tama o Faapoululi po o fea ua Ia le iloa po ua faamama. Faamama. Leaga foi o lea sa ave lau fautuaga e o e faamama. Ua tele ulugalii le faamamaina. Ke masalo. Pe taua foi la lau faamanatu lea sa fai o afai o fai le faamamaina le la galuega e tatau ona o faamama. E sao? E sao, e sao. O le uiga la le aoga lena o le tatou vaega o le fautua. Ia logologo atu. Pei la o le mea lea lea e tupu mai nei i le va lea o Laauli ma le alii lea, a. Po o se mea no ia mautinoa na fai e Laauli le mea lea. A. Tautala le tagata i le mea ua na mautinoa ma le mea ua na vaai tino i ai pei o le mea lea na tupu ia Olo. A, i le taavale. A, fai fua le taavale a Olo ia lea na avatu i luga e galue i le Malo. A, ae na te le i faataua, na alu ai sana sene. A lea ua o matuai fa, ia le, Ka masalo po o le mea lena ua le toe talanoa mai Faatu ma Faapoluli ona o le o le tulaga lena lea ua ai ni alaua ka mafaufauga po o ai ni tagata na o lau i ai upu pepelo ia ma upu sese ia. Ia, faasau loa e laua i luga o le ea. A, lea e leai ma se isi o le lalolagi nei latou te le iloa le mea lea na fai e Faatu ma Faapoluli i si tama, i si faipule lea o le Minisita o Olo. A, na alu se la sene i le aumaiga o le taavale, ae pe na o e tilotilo i le faatumuga o mea ia na aumai ai le taavale. A, o mea na lea ou te faanoanoa ai, o le nonofo ma fai fua tala, tala foi na le le i mautinoa. Ae afai lava e ao se tala foi na o le mea o lea na ou mautinoa na ou tilotilo i ai ma fai ma ou talanoa i ai. Ia, o le mea lea e tulituli nei, lea la ua manino, leaga na taua tele le polokalama lea anapo. Sa, ia, sa feagai ma galuega. A o le tulaga foi lele sa tau tulituli matagau lava i se avanoa e fesiligia ai le tatou faatonu aua o ia tonu lava lea sa feagai ma le polokalama lea anapo ma le faatalanoaina o le sui. Po o gafea o lenei talanoaga umi ma lenei saunoaga na saunoa ai le uso, o lo o aniga mai ai se vaega e tatau ona fit i ai i totonu o se tatou galuega. Se tatou galuega laveai, po o se tatou galuega e faaola, po o se tatou galuega e aumai ai foi lele mai le mai le i le mea o lo o manatu ia i ai o le atoatoa lea mo ia, o le lelei lea mo ia. A, ua, ia, foi mai la lau tala i le mea lea e te saunoa ai i le Laauli a le Malietoa. E to lou pulou ma ou faafetaia lea tagata soifua e faapei foi o taua taavao. Moi. Ona e tele mea ua faia i ai e le Atua ia te ia e na te molimauina ai le faamaoni tele o le faamasinoga tuusao a le Atua. Moi. Ma ou te talitonu foi la e le toe tau seluseluina i se tatou upu le mea lena i le Afioga i le Minisita. Moni Pe lava. tou te tatou te toe tau laeia pei lava o le alagaupu lea na tatou talanoa ai nei. A, Ioe. leaga o ia o le auauna a le Atua. O ia o le auauna a le Atua e tatou te le aiaina foi lo laua va faalilolilo faaletapuaiga o lona agaga ma lona Atua. Ae mafai ona tatou molimauina foi lea fua o lona faatuatua, fua o lona malosiaga faaleagaga o fai meaalofa i ai lona Atua. Ia i fua vaaia ia e tatou tilotilo i ai. A. Ma e ou te manatu au ia e pei lava ona ou fai atu, o le taimi lava e malamalama ai le tagata, tagata ua tauau ina ina aulilifu i ai le le toilalo popo o mea a le tiapolo e ave i ai. E manino tele ala o le mea lena e taua ai le taua tele ai le tusi lea o le Tusi Paia. A. Leaga o le faatonu o le taitai tama lea o lo tatou ola i le soifuaga lenei. E te le mafai ona e vaai atu i le auala o savali mai le agaga. E te le mafai ona e taamilo taamilo lava e alu e faalogologo i lalo o se laau lale e faalogologo atu agi mai le savili ae faalogologo atu o le agaga lea ua pai mai. Ioe. Ae o le o le o le e pei o le fefaasoaaiga lea a le agaga ma Afioga Paia a le Atua. E taua tele ia tatou lo tatou Ioe. tilotilo loloto i ai. Leaga o i lea e maua mai ai lo tatou fesoasoani sili. Ai. O i lea e fanau mai ai le lagona lena e pei ona fai atu. Po o le a le aulilifu o se soligatulafono ma se mea ua oo i ai tulaga o le mea, o le tagata ia o le Atua, e le avaga lana tofa ua ave i ai e le Atua e na te faia ai le faamasinoga, e o tutusa ma le finagalo alofa o le Atua e talia ai, pe o le mau o le aso lenei. Faamagalo tuaoi. E le, a pei ona ou fai atu, lea la na ou faalogologo nei, saunoaga a le tatou faatonu, e fiu foi lele e tausaili, e fesili o lo o avatu e fia maua se auga tonu foi lele o lona finagalo, e taamilo, e tatou faaupu faapena, pei o le faaupuga sao lena e tatau ona ave i ai. E le aumai sao, ae taamilo. Faaaloalo. Na, e taamilo, taamilo. Tusa o le taamilosaga lena la e na te faaaogaina foi lele. E ufi, ia, a o le mea upu moni lava, te le mafai ona e tu mo au. Leai, Atua. Ou te le tu foi mo oe. E te tu lava oe ia ia te oe. Mo. A. Mo. E le mafai la ona faapea Tiumalu faapea o lona saogalemu o lo o maua ona o le toeaina. Faapea ua e le. O lona saogalemu o lo o maua ona o le loia. Oh. Le, le uiga lea ou te fai atu o le tala faataitai. Oh, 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 e, e. O le mea ua tatau ona saili i ai lana faautautaga. Mo. Pe ana faapea la o taita, o au. Ia, o le tate nofo lea o tamafaufau e ui ia ina maulalo le mea o le a tafo'i i ai. Ae tau loa la lo ta mafaufau i le maulalo o le mea na osi toilalo ai le na faia lou toilalo ma lou toilalo. O i ina e iloa ai, e ese le tele o le faitotoa o le taeao fou la i tala atu. O le matua tele a Sagala. Tele tele. O le mea foi lena e le moe ai lou mafaufau ma lou manatu i uiga o tagata faapenei. Ia. Leaga o upu tuusao e tatau ona tuu atu i ai i le tagata. Aisea lava le mea ua tatou fai ai fua nei faaupuga e le mautinoa. Vagana se mea ua e tilotilo atu i ai tago loa pue le ata o le mea lena, fai mau molimau. A o le mea lenei o le ta te nofo ma faase ou vaai i le alii lea sole o le matua faaletonuga a o le tagata lea e tago i le Tusi Paia. A, o la e faitau i ai i le Tusi Paia. Aua e te molimau pepelo, aua e te gaoi, aua e te manao fua i le ava le lua te tuaoi, po o lana auauna, po o lana asini, po o lana povi, po o a uma lava mea tatou te mananao ai. Aua. A. E ese le manaia o nei faitauga nei ta te faitau i ai ma tatau i ai. E fai ma taiala ia te au ma lou olaga tauatinae. Aua ou te tau atu lava e le o au foi se tagata e sao le olaga. E i ai foi nai ou sese ma nai ou faaletonuga. Ae tatau, ae o le matua tele lava. Ae ta te fesoasoani la i ituaiga uiga faapenei. Mo le fai fua o le isi e leai se agasala pei o le tala foi lele, te i alii ua lavea fua alii i foaga e le i fai misa. O upu na e tatau ona tatou mafaufau i ai, talofa e ua mao lau tala. Ia o le a le aoga e toe fai atu ai se isi tala fai mai o le a alu e faatoese pe ifo. Aua o mea nei e totogi ai mea faapea a le atunuu. Afai e tele sau upu ua fai i le atamai, le matai o le nuu lea, a o la ua iloa e le nuu e leai e pepelo. O le ifo lava i Toga ma, ma foi lele ma alu e tootuli i luma o le aiga lea ma, ia lelei lava foi na e pera atu nei alu i le aualatele le tele. O lea ou te nofo atoa a taavao ma lau matamataga umi sa fai mai i le taimi a o faagasolo mai ia le faasalalauina o le anavatau a le faigamalo. E pei e alu alu lava le anavatau, e muliai lava ona taui atoa le anavatau i le faatuatuaga o le auso, o le faamoemoe, ia toe faafoi le atunuu. Toe faafoi i fea? Toe faafoi i le atunuu i lona tulaga sagatonu na i ai ma lona faavae. E pei o i ina lea e faufausia ai nai ou lagona faatamaitiiti, tulou le faafofogaaga a le atunuu ma le faafofoga a i latou atamamai na aoaoina nei mea o mafaufau. E i ai lou manatu e pei ona ou fai atu i lea foi la itu. Ua pei lava o le tala foi lea ia Falao. Oi, ioe, ioe, ioe. Ua tiga ona vaai atu le toeaina foi lea, o mea masei lava mea ia e fanau mai. A uma le isi mea masei, tulai mai le isi mea masei, uma le isi masei, tulai mai le isi mea masei. Ae a faitau i ai i le tala atoa, o lea e i ai lava le Atua i totonu i le faamaaaina lea. Ia, ona o le tala la e pei e foliga ina ia faamatalaina ai le silisili ese o le Atua e tau ai ia Isaraelu, e faapea le latou pologa lea e pologa ai mai tausaga e fia ia Aikupito. i se mea itiiti lava faapea e fai e le Atua e leai ai Aikupito. Ioe. E pei o le aumai la le tala lena i le mataupu lea, e pei e foliga ia te au, e o lo o i ai le avanoa. E le i tapunia le avanoa Tavau. Lea foi la ua fesootai atu le tatou leitio faasalalau i le uso, ia, sa o te faafetai, o le maua o le avanoa i le tatou ofisa faasalalau. O le maua o le avanoa i le tatou ofisa faasalalau, ia e moni foi le faatonu leaga na o ia, ae maumau ai foi le pe ana faapea foi la o i ai se isi o tatou i le taimi lea. E mafai ai foi lele ona o tatou sufi sufi a. Ia, ou te lagona e i ai lava le taimi e matua galo ai lava le ato pau taamilo o le toeaina. E galo. Galo ai le ato pau taamilo o le toeaina. Ia, ae maua loa la le avanoa foi lele e saasaa malie mai a, saasaa mai a, soo loa ma le faapea, se faamolemole, tago mai ia se i fufulu o ta vae, fesoasoani mai e fufulu ou vae. Ioe. Pei e faapena le mafaufauga i le avanoa na maua. Ia, lea foi la ua misi le avanoa. Ia, a o lea pei e foliga mai ia te au le sound o le faatalanoaga. E leai o la lava e faaauau pea le maa, e faaauau pea le taamilosaga. E avatu le fetalaiga Sagala, e faapena le tagata ua maua. E manao lava ia malo lava ia i le mea sese lea, le manao le tiapolo e faamaaa ai pea lona. Tatou vaai tatou vaai foi le fetalaiga a le Atua ia Mose, alu. Sa pe te le iloa lauga o lea ou te i lou gutu. Vaai le mea na afio i ai le Atua, afio le fofoga o Mose. Faamatala ia Farao le mea e tatau ona fai. A la e faamaaa mai, e faapena la uiga o le tagata lea. O le faamaaa, e manumalo ai le tiapolo. Ia ona toe aapa ae lea i le Atua ua le aoga, fai mai le Alii, fai le mea na e manao ai. Alu i le mea lena la e nofo ai e te falepuipui ai i ina. Po o le a se mea foi lena e aumai e le Atua. Aua o le mea lena o lea e faamatala ai e le Atua o tagutu e tau atu i le atunuu, fesoasoani ae i ituaiga tagata faapenei. Ioe. Ia, malo lava faafetai toeaina. O le taua lea o le tatou foi polokalama, aemaise foi la lo taua taimi. Ioe. Se i o ta avagiina ia tulaga maaleale ia ta te tilotilo foi ma matau mai ai taua. O e foliga mai e le i faivalea le avanoa o lea ua oo mai ai ia tatou. Moi. O sa lilo i manatu e tatou te faatalanoaina lea foi uso, ma lea foi auauna. Ioe. A o lea la ua faatalanoa, ia, maumau pe ana faapea e i ai se lagona foi lea ia te ia, o lea ua talanoa foi, ae talanoa tonu foi lava ma le tatou faatonu. Moi. O la e i ai le meaalofa foi a le Atua, lea e pei o la na ou fesiligia nei le faatonu. O lea ua aumai manino lona finagalo faafaatonu, o lona finagalo faaofisa faasalalau na o la soalaupule ma le uso. Ae pei la o le mea lena lea e tagi ai lou loto. O pea sole. Ia, sa faapea ai ou te manatu foi lea o le avanoa lea e faapea mai ai le uso a faasalalau foi lea ua na lagona se, ua i ai se mea ua na lagona, ua i ai se mea ua na, ia, pe ala ona fai atu, e, o le ato sipi lea e uu pea i le lima. Mo. E tatau lava ona vaai ai lea e le o le ato sipi lena e avea ia tatou i le mea moomia. Ae lelei ona tuu o le ato sipi lena i se isi itu, ae savali sao. Ioe. Alu sao lava i le mea e tatau ona i ai. A o manu o lea tatou te i luga o le moa o le ala. Mo. Ne i te i ua toe alei ane, ia ua magoto le igafa. Ma alu i lalo le igafo ua. Magoto le igafa. Ua i foi la i le mea lena lea sa, pei foi la o le mea lea ia King Faipopo. Ioe, si tama. Ia King Faipopo ia ma lana foi case. I le tulaga o le mea na i ai ma, ia, o le Atua. O le Atua. Foi la i le faamasinoga a le atalii o le tama o Kavika. Ioe. O le tama o Solomona. Ioe, si tama. O le faamasinoga. Le ngā tamaitiiti poto. Faamasinoga na fai. E matua ofo a. Matua. Ia, matagofie foi ia le mea ua tatou talanoa i lenei aso, a o faafofoga le atunuu ma aumai foi lo latou finagalo faaalia. Ioe, o le tiute lava ia o tatou uma lava, o le tatou tatalo mo e o pogisa. ina ia faamalamalamaina. Ma ia o tatou tatalo ia tatala noataga o le e le o saoloto, ina ia saoloto. Auā afai e tatou te talosia vaega taua ia o le soifuaga o le tagata ua noatia, o i ina foi la e benefit ai foi so tatou foi lagona faale-faatuatua i le faaopoopoina ia te i tatou o le malolosi faale-faatuatua e faaauau ai pea le tatou galuega faale-faatuatua. E le mafai foi la ona mate ai pe uma ai le lamepa o le suauu faatuatua lea e tatou te taumafai e tutu ma tuu i luga. Ia faasusulu atu i e o lo o moomia le susulu. Ia aua tatou ma le fetuu, a ia tatou ia faamanuia. Leaga o lea e fou mai le faamasinoga o faamasinoga. O le Atua o faamasinoga ma mea uma faapena. Ae ese le manaia o ua ou maua le tala o lea e faatalanoa e le Faatonu. Ua ou fiafia la, ua ou, ia, o lea la ua ou faalogo atu i le faitua o le, ia, o lona uiga talosia ia toe maua se isi avanoa. Ia, a ua i ai ma nisi o tatou e fesoasoani. Moi, o le ta fesoasoani lea e avatu. O lea la ua faalautele le ta fesoasoani i le aso lenei. Leaga o lea sa tuu atu na o ia le tatou Ofisa Faasalalau ona anapo. Ia, a o le a sa tele se aoga, se sao tele o lona taimi sa feiloai ai ma le uso a faasalalau. E faapena foi la le uso lea i Ausetalia, alii Tavao. O ai lea? Toleafoa ma... O ia, Faatu ma Aua Faapoliga. O le mea lena o lea e tauave ai lau fesili. Ua lelei o lea ua maua tagata faasalalau ia e faasalalau atu i fafo. Faafefea le tagata faasalalau la e nofo i totonu o lau fanua o Samoa ma ave upu, ma ave tala, ma faatupu le vesiga o mafaufauga o tagata faalogologo o Samoa o alaala i fafo, a o la e nofo i Samoa? O le a se tulaga e tatau ona i ai? Aua la, o lea ou te fai atu, o le uso a faasalalau lea e fesootai ma le ma le ma le ma le ma le ia Toleafoa i le polokalame. O lana leitio la i Samoa. O ia? O lana leitio la i Samoa. So e le mamao se mea e le mamao se mea e tau saili ai. E le pei o le mea lea sa tupu e tau faatalitali le taimi, e pei foi la o le taimi lea sa ia Tiumalu, sa faatalitali lava le taimi se i tuvae atu le vae o Tiumalu i le eleele o Tiumalu e agatonu i ai le Tulafono e fetaui ma Tiumalu, fai loa lea. Ae pei o le uiga o lau tala, o le tagata lea, o la e nofo tonu lava i Samoa i le mea o la le e matua matamataita mai ai le Tulafono. Ia, a o lea na te avea mea e faatupu ai le vevesi foi lea o le faafofoga a le atunuu. Aua e faalogologo nei, ou te le iloa po ua e faafofoga, a e faalogologo nei la i le faausu, faaaoga ia e au le upu lena. A e faalogo nei la i le faausu ma le faatupu manatu o le susuga i le leitio, le alii lea leitio ai foi lea o e igoa o le alii. I fea lea? I le Tuai People lea? Leai, o le FM. Ia, A e faafofoga nei la i ai i le lagalaga manatu. O le faausu tonu lava lena o lea e faatupua le fele o le laau felefele. E le o se tagata faifaatoaga lelei a, tusa o se tagata foi lea na te totoa laau matuitui foi lele i totonu o lona faatoaga. Tagata faatupu leaga lea. O io, o e foi lele o Ataatanoa, na. Ataatanoa. O le suafa lena o le alii. Leaga e ala ona ou, e ala ona ou tautala sao. Leaga e tele molimau. Ia. La i luga o faasalalauga a tatou o ai i luga o upega tafailagi e faigofie e le tau faapea e tau tusitusia se molimau. A e faalogo la ma faafofoga i ai Samoa i le faausu ma le lagalaga manatu ma le, ma le, ma le, ma le avagi foi lele o le mea e tupu ai ni upu ma ni tala ma ni, ma ni mataupu faatalanoaina, o i ina. E laga mai Samoa. E aumai mai Samoa. Sa gala ma lau soso atu a o e saunoa. O le upu moni lava, o le mea moi lava lena e tau o le tagata e matua lotoleaga lava. Aumai upu pepelo e fau atu ai tagata ia i fafo. Faamaonia ai faapea o la e leaga le faigamalo. O le tagata moi lava lena lea ou te taua e au o le tagata loto leaga. Ia, o lea ua tatou malamalama i ai i le tulaga lena. A o le mea lea e tulituliloa taavao, o lea e tulituliloa lava le ogaoga o nei faiga ma nei mea. O lea la ua tatou taumafai i le taimi nei ina ia fai se faleaoga, fai se aoaoga ma fai se faleaoga ina ia aua ne i faatupulaia, aua ne i faapea e toe, ia fai se aoaoga. Fai se aoaoga. A o le aoaoga la, ou te manatu lava au ia ma lau tilotilo atu i ai, tatau la na amatamea i. Tatau na amatamea i. Leaga o la e nofo tonu lava i totonu o le tatou laufanua, a o upu mai totonu o le tatou laufanua e upu vale ai, maitui ai, ma faaleaga ai, o a uma mea ia sa e tolaulau maia, o la e aumai i totonu i i le atunuu e ave i fafo. E taitaiina sese ai la le faalogo a tagata o la e aumau i fafo ma mau faalogologo mai i fafo i le fia maua o le tala o lea aso, ma lea aso, ma lea aso, tulaga o le faigamalo, tulaga o mea uma faapena. E matua manualia i le mea lea. E manualia i le mea lea. E tatau ai la i lau tilotilo faatagata la faasalalau, tilotilo la i ai i le mea lea. Tasi la lea sui faasalalau ua tatau ona tilotilo i ai. Leaga o lea e nofo tonu ai i le ioimata o le faigamalo, le faafitauli lea, le i tonu lava. E pau le teine lea ou te iloa lea e lelei mai le la ripotiina o mea la e tutupu. O si teine lea o ai foi o o ai foi lea o Maina, ma si teine lea lea o ai foi o Ame. O nai teine ia lea ou te faalogologo i ai i le la lipoti lea e sau i Samoa, e sau sao lava. Ae ou te le i faalogo la i le tagata lena lea na ou faalogo atu nei o lo o aumaia upu ia e vevesi ai fua la tatou i inei. Talu ai le le aumaia sao o le mea la e tupu i Samoa. Pei la o le faamasinoga lea na fai nei e le i taua mai e Ame ia au ma foi ma si teine lea o ai foi o le faaiu ia Vai o Maina. E manino lava le sau a nai teine na. Aua o le mea lea ou te iloa i le mea lea e tupu mai i le uso lea ma le faifeau lea, o mo mea o tala faalogo, e le o ni tala mautinoa. O tala faalogologo foi lele ai pe o le a se mea ua matuia ai, ia po o laua manatu, ae aogi o laua mafaufauga loto vale foi lele i le faigamalo. E le o ni upu sao foi ia pei o le mea lea e talanoa mai ai Ame ma Maina. Ia, pei ua ou nofo au ia toe play, toe play, tilotilo, ma ma saili, tau saili ia i na sota manatu. E matuai leotele tele mai le mea lena. E tele? E sese foi la le, e sese foi le fale sota upu la ma le fale sota mafaufauga la e ave e faasoa. Avatu loa le i o, sau loa o, oi au. A le matua, e sao ai le tala foi lele. Mai nei te ua pa se mea pau, se mea pasi, se mea lavea, se ioe. Mea o ka, o koe ngā kāngata faapea e ave i ai le upu. E le iloa e le aualii lea lau lotemea e ke lotemea fuafua. Ae, o au e tele tele le mea lena o le ka tele manao e lote se mea e afaina ai se finagalo. E te tago lava oe i mea e te iloa e gafatia e lou malosi tape ma. Ioe, a ou vaai atu ai i se mea e faaletonu, kikina loa. Kikina. Ua kikina atu e tu ai ma le vae i luga o le. Ia lena. Ia pe lelei lava aua ne i toe gaigoi. E le alu ese lava lou mulivae seiloga ua e mautinoa. Seiloga ua ou vaai atu ua le malamalama ona faatoa aveese loa lea o lou vae. Ona e fai loa lea i ai ia. Ona ou fai lea ua e mate. Ia lena. Ituaiga tagata la na lea e, ioe. Vilivili lelei ai le mulivae ma fai ai isa. Afai foi ka kikina lea ua matua faauumi au kikini Ia. Ae matua kikina lelei foi na ia sau se eleele i totonu. A o e silafia o lena ua e tago i le mea o le foafoaga. Le mea o le foafoaga. O le a foafoa, o le foafoa le leaga o le tagata lea. O le mea e tatau ona e tago e fofo le mea ia. Na o lau tala foi lea leaga na ua e tago o le a e tago e faaleaga le faaia le Atua. Leaga e le o faaia o le faaia lea e sau ai upu leaga. O upu lea e sau ai totonu o le faaia. Tusa la e te tago lava la i ai tulou lava le Atua na faia lou faaia. Ioe, seiloga e tago atu e sei mai, e le aua le seia. Ae tuu ai pea faatautala ai lava i ona. E tautala faafafa foi lele. Ioe, ia na tago e oomi luma o le faiai, luma o le mea lea o le muaulu. E fai lea, o ai le iku ngai totonu o oe. Ioe, o ai le mea, o le faatautala o i nei upu pepelo faapenei, ia pe pui le muaulu faaalu i lalo le suka. E le iloa pe mai suka le tagata. Pe. O ai tonu lava le i totonu o oe. O ai le i totonu o oe. Ioe, ia ona fai loa lea, tago la e inu le asia lea. Tago le inu le asia. Ma e tago e gigi o. Gigi o maka i kulimi lea. Ioe, le kulimi lea. Koe tautala lou gutu ni upu faapena. Ma e tago, e lelei le inu i le asia ma e alu ese ai le mea na e sau Ia, ae leaga faalavelave foi e taugata. Ia, e taugata e inu pea aua e alu ese ai le mea sese na e sau i totonu o le faaii. Ia pe saa i luga o le ulu faa, ae faavevela foi na le asia. Ia ona fai loa lea, inu le asia lea. Ae o lena o le a fufulu ai lou muaulu na i totonu le faiai sese o oe. Ia, na o ni nai manatu foi lele. O le uiga lena o le pai o lau tala i le mea lea. O lau lava fomai, o le fomai e te iloa lelei tago fuafua i mea. E ke loa ke mea. Ioe. Ae ke loa ke mea poto foi lele e ke iloa lava le mea e mua ai lou lima, ia ma le mea e fasikele ai oe, ia o le mea lena e. Ia ma ko le mea lena na ala ai ona fai e le Samoa le mea o le iofi. E mu loa le lima tago atu i le iofi aumai ae aua le tago mu ia aua e mu. Ae a misi atu la lau tago, ae tago atu loa la ua ave le iofi e fai ai ia le ioga umu. Ia na tago foi lea aumai le isi mea foi na pei se ie ie ufofeo lima ae a a mua foi ia e mafai ona e tago aveese le ie ie lena na. Ae faapea o le a ae a mua e a foi ua lelei. Koe gagata faapenei e le. O lele fai mai la vaega, malo kelo. Pae pepelo kele. Ae. O le a pepelo le faamalamalama atu, ae e le malamalama i le mea lea matou talanoa ai, na aua le te fai mai na upu faapena. Ae o te alofa ia te outou, a o tou mea na e faufau mai e leaga. O le faasaosao atu mea a le atunuu. O le lelei se. Pe le taua foi le toeaina tou mea, ona tou faapea lea ai o gatia mea ae. Fai le mea na tou iloa. Ou te iloa ea le ma mafutaga ma le toeaina e leai se mea e tuua e tau mai le toeaina. E ala ona ou talanoa atu leaga o na e aumai tou faitioga e sese. I lona soliaiga e tau mai e le toeaina. E sese, e sese le tou faitioga lea e aumai. Ioe. A faitio mai ni mea lelei e alualu ai i luma le tatou atunuu. E le faapea o lokea le toeaina ni o la e tago lava le toeaina i mea o le latou aiga. Ioe, o leai e le o le matou aiga, o lea ou te lokelokea e au mea o le tatou polokalama e logologo atu ia te outou na. Taumafai tou te fuafua alii ua matua foi le toeaina. E le faapea o se tamaitiiti. Talu o lea ua toe faalogo lea ua toe po e le toeaina le laulau vailele ua matagataga fao sukulu o le laulau o le Leai, Ofisa Faasalalau nei. Na ou sau lava ma oioi alii tatou laulau e le i mautu. Talu ai outou ma onosai. Ae afaga le. Uma tau atu ia te oe upu faatoeaina e ave i ai i tamaiti ma. Na tau oso ae lou tane ia te outou. O tamaiti, o tamaiti e logo fea. Lakalaka mai i ua fai atu mai e usu le pese o le birthday a le avaga le a le matou taitai. Ea manuia lou aso fanau, manuia lou aso fanau, manuia lou aso fanau. Faamanuia le Atua. Faamanuia le Atua. Pila, usu faapalagi le mea. Usu faapalagi. Happy birthday to you. Yeah, yeah, yeah. Happy birthday to you. Yeah, yeah, yeah. Happy birthday Tuilaepa. Yeah, yeah, yeah. Happy birthday to you. Hip, hip. Hey! Hip, hip. Hey! Hip, hip. Hey! Fai tau loto, fai tau loto e faamanuia le aso fanau. O tulai atu e mua, mua ona fai lau faafetai. Tu i luga o la e nonofo le aulotu. E nofo pea au i lalo e leai nisi o i. O se mai sua ia te oe tu. E tiga na ou fuafua nei lalo o lou vae. Ia, faamalie le aulotu e faiga lea o mea si o ateli. Ia fai tau loto. E fai lau tauloto i le manu laitiiti sa i luga o le ifi. Na oso ae le i lalo fai mai o ia ua maalili. O le manu lapoa sa i luga le avoka. E oso ae i lalo fai mai ua maoga. O. O le manu paepae sa i luga o le o le masame e pau ae lalo ua leaga lona Aua e te tagi. Lona vae. Aua e te tagi. E tagi au leaga le tagi le manu ua leaga lana vae. Ia okay. Ia faitau, a foi le faitau mai tusi o Tusi Paia mai le Kenese, e tau i le, i le a foi le, le fai Kenese, e tau i le a foi le. E le sau au ma se Tusi Paia, o le kakalagoa i mea o Vai la ia i le mea la lea e maua tamaititi. Fai faalelei lau tama. Ua matua fiu e tau aoai lau tama i le molemole mea lea o le fai o le. Te iloaga lea le tamaititi e le itiiti. O ia ala E le i taitai faaaoga e le tama le Kenese ma le e oo i le faaaliga. Ia ala itiiti ua fia ni aiga e malepelepe ai. Ia e ala ona malepelepe o aiga latou o le loto leaga. E le i faamalepea e lou atalii se, se, ni aiga. O latou lava ia ua faifai lava latou amioga. Na le foi ua fealuai ma Valusi o le pea talu ai le ua uma tagata ua fai i magu le. Ia, o ai ke fai ai ae le alu e gogoa magu i fafo ae tuu lava magu e taalo le tamaitiiti. Ia, na le ua leaga uma lona alafau. E e e le e le e le e le taalo au i se magu e taalo ai ia keke. Ia. Ia. Ia keke. O keke ngai ne anga ai langa langa vae ongo e taalo i le magu. Ia, lei. Lei. E uma E alofa au, e alofa au i i le E alofa oe ia, ia au. E le alofa au. E le alofa au ia oe keke, e leaga e leaga oe. O, ia, ae alofa la oe ia Taula. E alofa au ia Taua, e alofa au ia, ia i le Faatonu, e alofa foi au i le tatou faasalalauga i e o lo o alolofa mai ia tatou. Ia, lei. Ia, a uma loa vaelua le ta tupe na mai faifeau e. E le o atua se mea. Se i uma le faamasinoga o le alii la i Samoa na. Nei tele se o atali. E na mea lea na fai ona avatu lea o sau tupe. Lei tele se o atali, ia uma loa na mea se mea matali, mea na mea faifeau. Ue loa. Ia. Lei tele. E alofa au ia oe Daddy. Lei tele, lei tele. E alofa e atu malu. E le ai e le alofa au e leaga e fai kalapipio. Se, aua. E e kau kala. Puni longo ko la whalongo mai tangata o le aiga. E kere ke ai. E alofa au ia Kiumalu ae le oi le aiga o Kiumalu ae le alofa au ia Kiumalu. Alofa pe i ai, alofa pe ia Tiumalu. Ia, e faamagalo au ia Kiumalu i lana upuga na sese. Ia, fai I love you Malu. Ae, Malu. Fai I love you. Ia, e le iloa e au foi igoa upu. Fai ai alofa oe. I love you, ma Malu. Lei. E alofa Malu iā oe. E vaai loa Malu iā au sau kikiga au. Ia ae alofa pea au iā oe Malu. I love you Malu. I love you uncle. Ia, na Malu, e sili na e te faalogo mai tala a si ou nephew lea e fai atu, e alofa lava iā oe. A Malu. Malu. A Malu. Bye Malu. E alofa tele o oe. Alofa atu au iā oe ma le tatou nuu ma le tatou aiga ae aua te toe faia na tala penā. Lei, na ua fai mai Malu. Lei. Ia, alofa foi au ia, ia Epa ma, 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 ma Moni. Ia ai? Epa ma Moni. Ia. E alofa oe ia, ia Tofoa ma, Tofoa ma E, e le alofa au ia Faatu ma Fapoululi. Leaga e kau fua ni lakou viiga o le Aua Atua. kau kala e le mea ngai kau kala kamai. Na ua uma whaipoipo le ngari. E le faaipoipo, o la e faapoululi. Ai, a la e fai, a la e fai la kofiga loko. E kofi ae e le iloa e faifeau la e faapoululi. E le faaipoipo. E whē le ngoko o le tamaititi nei e sue i ai kala. E le na faalogo ai au. E le sue mai ni kala e lou nofo e sue atu i tagata la e fai mai kala. E fai o le fai fale ai ku koe fai kala. Ka le iloa po o a mea e fui o le tamaititi lenei. O la e nonofo i le po ma moe ae a oo i le ao ua valavala. E nonofo i le a? E nonofo i le po. I whea? I o i mea la e nofo ai. I potu po o se whea? O whea? O whea e nofo ai? O lako fale, totonu o lako potu. Tonu potu a. Ioe. Ia kau ngolo leo le upu si faifeau foi le sa molimau le isi E nofo i le po ae feoai i le ao. Fai mai, ia, mo le faalogo anga tatou, o aso ia a ola le grandpa, e maua atu e au, o la e tisi tisi mai a le vana. Tonu potu. Io. Fai mai la e tisi tisi mai a le vana. Oi. E faapena, a. E i ai, e i ai le la pusi nga i ngau i fafo i le lakou potu. Oh. Le pusi nga la oso atu i lalo o vae. Pei au se pusi e sau e mai sanga faamanuiaga i le faatonu. Ia vai, e sao lava, e logofia ia mea o pusi faamanuia. Fai mai lava le pusi, o le a le kala le pusi na e fai mai? E fai mai faaopoopo nisi tausaga o le faatonu. Ioe. Makoa interview ia le liga o le malu e po ai ia. O Tiumalu. O Tiumalu. Tiumalu, I love you, uncle. Ia. E lofa. E alofa au i lou, ia oe, uncle. E le manao oe e faipupui. E le manao au e ave oe e loko. E le manao oe ave e malu le leo a. E le ave, aua le alu oe i leo ma le falepuipui. Leaga la e le i leva ona fai le falepuipui a na la amata ona loka ai outou. Ia, alofa atu uncle. Ia, faamalu. Fa. E alofa atu Telo. E. Faamalu, alofa atu Keke. Ia ma le Faatonu. Ia, lelei. Ma papa ma Fai la e kalokalo mai le lima, pei ia se kei o malu. Pai malu. E fai mai, e i sau feau koiinga. Pai malu, o la le kalokalo mai kua, fale o lai kua. Ai po mai a mai se mea ai a So malu. ia ko ke fai kala, o le mea nga e linga oso le fiva o le koiinga, o le kou fai mai o ngā kala faapena, o le na uma le polokalame ma le koiinga ma. E ala ona fai Fai aku foi o le fautuaga ona o le upu le mafaufau e ave i le Minisita So ma ia ko ke le Ko ke mafaufau. le iloa ea o nga e nonofo ngai Minisita e fai le galuega faaalualu i luma le Nga e kaukau e. Fusiua E leai, e le o le fusiua lea kaukala, o lou gutu lea kaukala, kaukala i le mea moi. Ia onosai lou gutu ae vaai i le fusiua. Ia, aua o le fusiua lea e sisi ai le tagata. Ioe. Ae alofa atu malu ma manuia lau faamasinoga. Le foi ua oso mai ai ma lole sio ia i luga. Alofa atu. Ioe. Si ou uncle nei ke ua tupu ai se faalavelave. Ke ua tagata valeina pei o Aemaise o ke ua felau e se pusi. Ma le Palemia mai o i na atunuu. Ana faapea Pita o lea ke Iapani ae tupu le mea lea o e i ai i totonu o le vaega lea o le taulaga na tupu ai. E te faasaosaofia e fai sau sao i le mataupu ma le faalavelave. E faafetai mo le avanoa o au e lelei foi le vaasaiga e faa-Iapani. E le viki tangara o konjo kau o. Ine viki e tangkonjo o konjo e. E manao oe faa-Samoa. Ia faa-Samoa. Leai, e aua faa-Samoa. Ko te lau malamalama le atunuu. Oh, ia. Ioe. A na faapea la o ke i ai o ke alu i le atoa, o le a uku ai ia ke oki ai foi ma au. Ioe. Ia na, o le faasapani na le toeaina fai mai a na i ai o ke le ala na fesoasoani o ia le tagata e muamua. E muamua au oso pe a ou fai atu o pau i lalo le tamaloa. Ia o le a tu ai ina ke uko ou lavea atu ai fua ma au le go Ia, atu. faaauau le faasaina o lae. Ioe. E ua a galavea ia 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 ko inga o lau kei o. E make o ma lona toalua e ave i le falemai. Ia, ia pe make o mai sosola mai nei e tausi ai si fafine ma e tia'i ai o la whanau, a ko lima le whanau. A jo ko ko mjin a e e e e ko. Jin te wa da. Ioe. Ia. Ku i luga e fai sau ifo faa-Iapani leaga o lea Ae. mau mai Ia o le ai fo le kiwi. Anga faapea ni tagata e au ke ifo e le, ae la koe ifo aku i o ia ka ua la nofo mai. Ioe. Ia, ma le faaaloalo, alofa tele atu. Ia. Ia, alofa tele atu. Kiumalo. Ia, lena, ua outou silasila mai i fofoga o le toeaina o lo o faafeiloai ai pusi ma, ia, aemaise foi ia manu o le atunuu o lo o, ia, o ona foliga uma na i le taimi e sui ai foi le toeaina. Ia, ua manatu le atunuu o lea ua pau le la ina soliata, ia, ua saumalie foi le malumalu o le afiafi, ia, ma e le mafai lava ona tuu faapoevageina le tatou mafutaga ua loaloa foi itula ma taimi, ia, o tatou faaaoganase faatasi ma lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, e a lava le faataunuuina o le polokalama ma le faamoemoe faaauau pea o le tautua ma le auaunaga a lau Ofisa Faasalalau o le Siufofoga o le Taeao Fou. Aemaise ia le sao tele na tuutauau mai ai ia le uso a faasalalau ia ma lo tatou uso a Ofisa Faasalalau mai Aukilani, Niu Sila i lenei foi aso. Mea lea le atunuu e, ia e i ai lava le matega i o mamanatu ma le ataavao, ia ua faamalieina ia lo outou faafofogaaga. Ma e faamuli ai sa ma upu ma sa ma tala, ia e tele lava ia laavasi o le auaunaga ma le tautua, o le upu ma le gagana, ia ma te iloa lava ua soli tapuia ai le tamaliiaga o lo tatou va nonofo. Ia ae matou te faapea, ia titi atu ia i lou titi faitama Samoa, e ui magalo ai le gagana, ia ua sopo tuaoi ma ua le tautamalii. Foi mai foi sa matou upu ia matou, ia pe afai ua paopapa ma i le faafofogaaga a le paia tele o le tatou atunuu. Pea lea o sa matou tala, ia alofaina e le Atua toe siui o lenei aso, ia te outou uma o feagai ma tiute, ia i aiga, valaauina faale-Malo, faalapotopotoga, ia ma so o se faamoemoe o feagai ai o tagata ma lana, ia alofaina e le Atua lenei aso. Ia aua manuina fuafuaga uma. Outou uma o mau faafofoga mai so o se tafailagi o le lalolagi, maua mai le auaunaga ma le tautua lau siufofoga o le taeao fou. Ia alofaina e le Atua tapena nisi malama ma nisi aso fou o le lumanai, aua le tatou faamoemoe faaauau o le tautuaina o oe Samoa. Ae mo lenei afiafi, ia o Sagala Faaeteete Manu lenei, ia ma le afioga ia Taavao Petelo, Taavao Malii Petelo Asomua, ia ma le susuga i le Faatonu, lea foi ua tau mai nisi sui faasalalau o le tatou ofisa nei, ia ae a lava le tautua faaauau, ia mo oe Samoa le atunuu pele. O le matou tala lea, ia manuteleina lenei afiafi, soifua ma ia manuia. Ia, Taavao, talotalo atu lou aao i le atunuu. Ia, talofa, tofa soifua manuia le afiafi. Iloa foi le aso Lua o lea vaiaso. Ia, o le sima lea toeaina e faamavae atu i si ona ago o Manu. Vai Manu. Ia, o le sima lea i lana ago. Ia, le ole. Lalo, lalo. Ata. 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 Tutuila ma Manua o te talitonu o lo o manuia mea uma. E ui lava ina pulea e meleke nai ulua laufanua, a o le Samoa enaena lava e tasi taua. O fetu e lima o le fuga Samoa o le faailoga lea o le alofa. Ana le seanoa lena, penei o lotoa mo mea le poloma. O le maunoa po o le mativa, Samoa e tasi lava lou aiga. O le matai le Atua o ia na te faatautaia. E le faaagoina feoi o le Atua. O lo o talotaloa manuia aua taua. E ui ina ou nofo i atunuu ese ae le galo oe lau pele. O alofa na, o alofa nei ia le te ese. O alofa na, o alofa nei ia le te ese. O alofa na, o alofa nei ia le te ese.